Djabièrnè, dia seis di desèmber binti 24, pueblo lo vota pa su di 12 Parlamento di Aruba. For di shetor di mainta, un elenco di presentadornan, reporteronan riba caya, comentaristanan den studio hunto lo informa bo den forma bibo detayadamente di con Aruba lo vota. E cobertura lo termina te despues cu e ultimo urna electoral drenta den oranan laat di anochi. Un total di 139 politico a postula nan mes riba 11 diferente partido. Asina buscando bo voto pa sirbi nos pais. Cu mas di 17 ora di transmision continuo, combina cu un cantidad di premio. Sintonisa nos riba Canal 48 di Cable TV y riba paginanan di Facebook y YouTube di 24 Ora. Y conta cu nos, voto pa voto, di tur 70 urna electoral y ban ser reconoci cu nos di 12 gobierno di nos pais. Aruba, ban celebra democracia. Bay vota y despues claba riba 24 Ora y Canal 48 manera bolo preto na bruid pasobra eleccion ta nos. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Manera ta conoci ami y Dangui tin vinculonan unda nos a inicia pa loke ta trata nos carera politico. Nos ta na Nayostraat 5 awor aki, e lugar unda cu Dangui di un edad masha hoben nos a bin biba akinan na e adres aki. Pero mi mes a inicia mi carera politico na Meiveld 45 unda Ku m'a bai pa prome biaha riba lista i m'a kumsa ku un karera politiko ku m'a keda 36 aña aden i 25 aña lider i ku m'a forma un trayektoria. I desde ku nos a bin biba akinan tur tres mi yunan ku logikamente sa di e trayektoria di mi di politika i danki tabata un di nan desde edat masha hoben. Hunto ku e otronan a yuda mi masha masha hopi, muy en partikular un periodo no fásil manera ku tin awor aki di kampaña. I ami semper a bisa ku polítika ta algu noble, bo ta un sirbidor di pueblo, bo meta mas prinsipal ta pa pone kos sosodé i mi ta kere esei e legacy ku mi a laga den polítika por demostrá esei. I meskos Mi ta mira na Dangui desde cu el a drenta politica na 2013, prome den oposicion. Bo mester pone un stempel ariba locual bo ta haci. Y mescos mi ta mira el a hacié desde cu el a bira ministro na 2017. Mi ta sigui e carera politica di Dangui cu hopi atencion. Hopi lo a kere lo ami ta skibi of bisa e kipa bisa no, Dangui tin e don mesco cu ami. Nos ta papia for di kabes, pero pa bo hasi esaki, bo mester prepará bo mes na un forma debido. Bo mester pensa di kiko bo ta papia, kon bo ta hib'el i kiko ta e mensahe ku bo ta laga atras. I meskos den trabou. Bo ke hasi un trabou, bo tin un vishon, bo mester studia promé kon bo ta logr'é. I berdaderamente mi tin ku bisa ku mi ta hopi satisfecho Komo tata di Dangui, i sigur e mama tambe i su otro dos rumannan, di mira kon den un tempu asina relativamente korto kuantu logro e tin, e periodo di mas difisil di Covid 19, e desishonnan ku wòrdu tumá, kontrario na loke ekspertonan a bisa lo tuma Aruba sinku aña pa sali, por mira Aruba awe, ke men mi ta rekomendá hendenan ku semper. A apoyá mi. Hendenan ku semper a yuda mi i ku konosé nos bon, duna danki e sosten dia 6 di desèmber. Nan por tin sigur ke lo no defraudá nan ku ora nos asumí responsabilidat. Sea komo parlamentario òf komo ministro, nos ta traha pa bienestar di e komunidat arubano. P'esei dia seis di desèmber duna danki bo sosten na tur esnan ku semper a yuda mi i ku a duna mi e apoyo ei. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Airtec so tinele. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, leef mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y leef mas. Konosementu di importansia mará na sanger nobo ku un vos resonante. Bo tambe kier un chèns? Bo tambe kier ta parti di e mayan ku nos ta kuminsá awe? Hasi di bo talento, amor i pashon e sosten pa bo i bo sernan kerí. E mama soltera sostení den su afan pa duna su yu un mihor mayan ku awe. Hunto, grandi i chikitu, sin destinshon di religion, rasa òf sekso, hunto nos ta bai krea e trahadó balente ta importante pa ta parti di e perspektiva. E hóben aspirando pa su talento deportivo wòrdu rekonosí. Hunto nos ta bai krea perspektiva. Vota number dies, Marlon Snake. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Aruba ban vota dia seis, number seis, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes pa cu ne, su puntonan ta enseñanza pa nos hubinan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. Te solushon pa nos nashon. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. Bo gusta e webo, bo gusta e bacon, ata sausage. Ey suse, e pancake awor. Shete pa ta sende, completo, hende, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shete pa ta esun, e miho breakfast na mundo, Wendy's tine. Tur dia Eusebio ta biba ku hopi dolor. E ta biba den un penshun chikito ku no ta alkansá. Eusebio ta un diabétiko. E a pèrdè un pia i e otro ta hopi infektá. E no por paga pa e remedinan pa aliviá su dolornan. Gobièrnu stòp di paga pa esakinan, pasobra segun nan, nan no ta importante. Su dolornan ta un rekuerdo konstante ku pa gobièrnu Eusebio no ta importante. Ora gobierno nenga bo remedinan cu bo mester y laga bo den dolor, ta tempo pa nos bolta op cos. Nos tin un team y nos tin un plan pa aumenta e placa di pensioen cu 50 por ciento, percura pa cada ciudadano haña e remedinan cu nan mester. Ta tempo pa un gobierno nobo cu no ta bandona nos hendenan. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Katechi wana. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba, e poder di un comienso nobo ta biba den nos. Laga nos uni y vota pa nos futuro. Ooh, yeah. Mi futuro, bo futuro, yeah. We voting again, it's time for the change. Look out for the future. Futuro going work till morning, work till morning. Cause the island need a change, yeah. We ready, we ready to vote, yeah. We gon' need your vote, we gon' need your support. Take your time, be wise. With this team till the top. Waka water election. Ta consciente vota bon. Nos tur ta bay, nos tur ta bay vota war. Nos tur ta bay vota futuro. Pa innovacion nos ta vota futuro. E futuro ta den bo man. Un miho mañan. Bo futuro ta, bo futuro ta. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Arubianonan merece un sistema di salud di calidad. Ta momento pa supera e deficiencianan historico den atencion medico. Plan Nos Aruba 2025, 2050 di PPA ta plantea un cambio radical den e sistema di salud. Nos ta compromete nos mes na reduci e tempo di espera actual pa haya atencion medico. Ademas, nos lo pone enfasis special riba mehoracion di atencion den cuido di salud mental y adultonan mayor. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di e beneficionan economico di nos isla. Dia seis di december, vota PPA, vota pa un Aruba mas prospero. Dia seis di december, vota PPA pa. Pa un Aruba fuerte y uni. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bo tabata sa ku na e momentunan aki mas ku 8000 penshonado ta kobra alrededor di 800 florin òf ménos pa luna? Bo tabata sa ku tin mucha ta bai skol mainta sin kome? Bo tabata sa ku pa falta di vishon di e gobernantenan awendia nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura, material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo polítiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba! Vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba. Djabièrnè, dia seis di desèmber binti 24, pueblo lo vota pa su di 12 Parlamento di Aruba. For di shetor di mainta, un elenco di presentadornan, reporteronan riba caya, comentaristanan den studio hunto lo informa bo den forma bibo detayadamente di con Aruba lo vota. E cobertura lo termina te despues cu e ultimo urna electoral drenta den oranan laat di anochi. Un total di 139 politico a postula nan mes riba 11 diferente partido. Asina buscando bo voto pa sirbi nos pais. Cu mas di 17 ora di transmision continuo, combina cu un cantidad di premio. Sintonisa nos riba Canal 48 di Cable TV y riba paginanan di Facebook y YouTube di 24 ora. Y conta cu nos, voto pa voto, di tur 70 urna electoral y ban sera conoci cu nos di 12 gobierno di nos pais. Aruba, ban celebra democracia. Bay vota y despues claba riba 24 ora y Canal 48 manera bolo preto na bruid pasobra eleccion ta nos. Aruba un feliz merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Manera semper, gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forza pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit, si bo ta bay come un bon probecho. Mi kier acorda bo riba nos restaurantan mesora. Mi kier avisa bo cu Red Fish ta warda bo tur dia, cu excepcion di djaluna. Djaluna, Red Fish ta cera, pero Bo por pasa cualkier otro dia den siman saborea bo cabaron cu su batata, cu su salada, tambe pisca cora hente, mochi di champou y asina nos por sigui menciona e cumindanan sabroso cu ta warda riba abo aya na Red Fish. 280 66 66. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Anto eyden bo ta haya e restaurant of e lugar cu ta bende bo cuminda. Djesun florin ku sinkuenta sèn ya kaba bo tin bo tayó di kuminda pa bo bai kuné i sabori'é i ta bo dilanti nan ta sak'é. Wendy's tin su salada, su baked potato i su galiña hasá i bo por e kombo òf su so pa bo saboriá. Pasa na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habrí tur dia, ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será, pero bo por pasa buska bo fried rice sabroso, bo 20 30, un mix di carni den un garlic sauce pica. Tambe bo ta haya steak a la parrilla, chicken a la parrilla, calco a la parrilla y hopi otro cuminda sabroso e cut small e nasi goreng special. 582 49 50 pa bo pasa busca bo cuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza 280 15 15. Nan tin special tur dia y djamars nan ta sera. Nan no ta habri djamars. Bo por pasa cualkier ora saborea a la menu, a la carte y tambe. Nan tin nan special di djaluna pa djasabra te ku tres or di atardi. Esei ta e special. Subway, eat fresh, eat healthy. Kome dushi, kome bon, saludabel ku Subway ku ta tur kaminda rònt i nos isla ku e wrap, e salada i e sòp ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta habrí di te ku tres or pa bo bin lunch. Buska bo kuminda sabroso ku nan ta prepará. Tur dia nan tin un special. Tambe Kushina di Tuku ta habrí atardi. Kaminda ku bo buska bo burger basket entre otro i otro kumindanan sabroso ku Kushina di Tuku ta ta prepará pa bo. 568 8566 ta e number di telefon. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, e stobá krioyo arubiano, Café Marilí tine 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spans Lagoon. Bo por sinta ariba pir trankil anto disfrutá di un bon kuminda aya na Marina Pirata. Marina Pirata ta warda riba bo Tur dia ku eksepshon di djamars. Aruba su loteria ta keda parti plaka, kòrda bon ku Aruba su loteria ta e loteria nashonal di nos pais. Anto kumprando loto bo ta kontribuí tambe ku deporte lokal. P'esei buska bo ticket pa bo loto sinku, pa bo mini mega plus, pa bo loto di dia. Kumpra bo katochi. I tambe hunga bo Multi X ariba e wega di katochi of Lucky Tree, anto si bo gana, bo tin e Multi X, bo ta haya mas plaka riba bo premio. Tambe, kier akorda bo ariba e Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto einan e mashin mes ta saka e ganadó. I, manera semper, tur dia di loto di dia, I tur djamars i djabièrnè tin Mini Mega, Mini Mega Plus i tur djaranson, tur djasabra tin Loto 5. Marichi Printing ta kla pa print shirt. Nan tin tur size i tur kolor di shirt pa nan print nan pa bo. Bai buska di bo na Marichi Printing. Bo ke un shirt, nos tin un shirt. Bo ke 12 shirt, nos tin 12. Bo ke shen, bo ke sinku shen shirt, Nos tine pa bo na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto nos tin e koffie Amor Perfecto. Tambe na Eden Garden nos tin desayuno hopi sabroso for di momento ku nos abri shete di mei di mainta. Awe merdia bo por saboreá un dushi almuerso, un lunch tremendo na Eden Garden na Piedra Plat. Pasa un rato i disfrutá di loke Eden Garden tin pa ofresé i nan tin un sala privá tambe pa abo por tene un aktividat i nos ta yuda bo i sirbi bo den e sala privá aki ku bo hendenan. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio? Di sinku di mardugá kaba bo por pasa na Hardcore te ku dies or di anochi. Bira miembro di Hardcore. Hasi bo cardio, train bo pia, train bo brasa, tur esei na Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, dilanti di Radio Boguia. Nan ta warda bo na Sha Wheels and More. Bo por ten bo glas, nos por ten bo glas di auto, sea medium, light of dark, skur. Tambe nos por yuda bo pa ten glas di oficina pa wanta e damp cayente pafó. Nos por yuda bo tambe cu seat cover pa bo auto, pa lanta e style, etc. Pasa na Sha Wheels and More, adultonan mayor ta haya extra descuento. 737 39 39 ta e number di telefon. Bingo Aruba, Tur djadumingo Aruba ta hunga bingo. Di Bingo Aruba. Bo por kumpra bo teken na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Kaya Grandi i asina bo tambe ta den wega sinku djatardi djadumingo ora ku bo ta hunga bo bingo di Bingo Aruba. Dies wega, dies ganadó sigurá. Tambe, apart di dies wega, dies ganadó garantisá, promé ku e wega di bingo ta saka dies bola di suerte. Anto si abo gana, anto un dje bolanan di suerte aki ta den bo bolanan ganadó. Kada bola di suerte ku bo saka ta èkstra plaka ariba bo premio. P'esei, probechá! Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Sí, nos serbes nashonal ta pa kòrá, sabori'é, tur momento e ta baha bon. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, e dog chow. I tambe Friskies pa e pushi. Tantu e kachó komo e pushi meresé di biba felis i kontentu yen di energia danki na bon kuminda di Purina. Lucho Towing ta takel bo auto i yuda bo ku servisio di forklifter. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, triglicerides. Prevení diabetes, hasi tèst spesial di suku. Prevení malesanan di tripa, hasi tèst spesial di sushi. Tur esei ta posibel ku Laboratorio Familiar. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa bo hunga e weganan di mesa y e weganan di jackpot. Esey ta Wind Creek. Molen ta warda bo te cu tres or di marduga tin ambiente na Molen y te cu cinco or seis or den fin di siman tambe tin ambiente na Molen. Pafo di Molen tin un truck cu ta bende bon cuminda. Anto abo por pasa buska esun di bo for di dies or di anochi i saboriá i kome dushi n'e trùk di molen. Footfit i Birkenstock Footfit i Birkenstock tin bo sandalianan ta warda ariba bo. E klásikonan a bolbe yega un kanti un stock nobo. Tambe bo ta haya Finn Comfort, Caprice, sapatonan y slofnan nechi pa bo luci bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe Backstage Salon ta caminda bo por haci bo manicure y bo pedicure. Yama, haci un reservacion, haya bo massage di pia, etc. 583 35 djesun ta e number di telefon. Pepe Margo ta keda den Wilhelminastraat. E ta Pepe Margo ta un rom liqueur traha na Aruba, completamente prepara 100% Rubiano. Anto abo por bo bay mira na e edificio monumental di Pepe Margo con nan ta produci e rom liqueur Pepe Margo. Anto bo por haci un tasting tambe. Nan ta splica bo y abo ta un conocemento con henter e proceso di Pepe Margo ta bay. Dòkter Patrick van der Linden ta un cirujano plastico y reconstructivo. Den bida tin biaha bo ta gusta mira cierto cambionan na bo curpa. Anto bo mester un profesional pa haci esaki. Por ehempel bo ke haci un tummy tuck, un liposuccion. Tambe bo ke haci un cambio na bo nanishi of kita vet aki pone aya. Tur esei ta trabounan ku Dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. Yama awor pa un konsulta, 699 0499. Esei ta e number di telefon pa asina bo tambe por hasi bo sita i sinta ku Dòkter Patrick van der Linden. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Abo ta buskando paña? Awel, La Moderna tin e pañanan ku bo ta buskando pa henter bo famia. Pa e mucha tin paña pa mucha hòmber i mucha muhé, sapato pa mucha hòmber i mucha muhé. Tambe bo ta haya paña pa adulto, tantu hende hòmber komo hende muhé. Bin na La Moderna, bisti bon. Nos ta bende tela tambe, nos ta bende kòrtina pa baño, tapijt. Tur e konan aki bo por haya na La Moderna ku ta e pakus di pueblo pa hopi aña. Kaminda chipi chipi tine Benchi Pik i su koleganan ta kla pa atende bo. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Ora bo ta un adulto mayor, no kere ku bo ta bo so, bo ta isolá. No! Bo por yama un bintisinko. Nos ta kombersá ku bo. I nos ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa abo partisipá komo adulto mayor. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Bo ta buskando wasbak pa baño y pa cushina, kashi pa baño y pa cushina, bar di kwartson, marmer of granit, yega na Wing Tun, banda di Top Car na Rudolf Arendstraat. Bin bishita nos, nos ta bende muebles tambe. P'asina abo por hasi kambionan nesesario na bo kas pa kualke temporada, sèt di sala, sèt di komedó, sofá, kashi pa kamber, kashi pa sala i un kantidat di kos mas nos tin pa bo aya na Wintun. Tambe na Wintun bo ta haya tur tipo di weya pa bo kushna tur tipo di kuminda, tur tipo di tayó pa sirbi tur tipo di kuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida i tambe un kantidat di kos mas ku abo tin mester den bo kas na momento ku mas bo tin mester por ta konan pa kushina etsetera etsetera. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto na Cool Squad nos por bende bo Airco. Airconan di calidad ta loke nos tin pa bo aya na Cool Squad. P'esei mi ta invita bo pa bo bishita Cool Squad na San Nicolas. Wek Cerro Preto, pasobra nan tin ganga den e temporada constantemente nan tin prijsnan special ariba e airconan cu nan ta haya y nan ta deliver e airco pa bo tambe sin problema. Auntie Anne's ta keda na Alhambra. Bo tin gana di come un pretzel, un pretzel dog, un pretzel di cinnamon, of tambe un pretzel di jalapeño, of cualke otro tipo di pretzel, nos tine pa bo. Tambe nos tin un lemonade hopi hopi gusta, cu ta baha e calor insoportabel cu tin. Pasa un rato na Alhambra na Auntie Anne's y Come dushi. Candle oil, e mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil ku ta warda abo pasa buska bo bòter pa bo azeta pa motor di outo i motor di boto, pa transmission, gear oil, etsetera etsetera. Super Duet Center ta warda riba abo. Dikon? Pasobra na momento ku bo drenta Super Duet Center na bo man drechi bo ta haya e pañanan ku bo tin mester. Pañanan bunita. Mi ke pa abo yega na Super Duet Center. Bin kumpra bo pañanan na momento ku bo drenta na bo man drechi tin e sekshon di hopi paña bunita pa henter famia. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra y nan premionan ta bon bon paga. Sorteo di diario Super Four y Super Five ta parti di e weganan cu Bequi Lottery ta bende. Ecotec tin bo baki di sushi, baki grandi, baki residencial, comercial, limpieza bo ke haci, Ecotec ta yuda bo. Taco Bell habri tur dia. Sí, na Noord, riba Sasaki tambe, patras di Corte na Kinikini Building y na Santa Cruz. Nan tin drive-thru y restaurant. Djamars ta un dia cu ta Taco Tuesday, por ehempel, y bo ta agrega un taco na bo combo pa solamente un florin cu 50 cent. P'esey, bishita Taco Bell cualke ora di dia, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. All to Car, bo ta buscando un auto, un SUV cu semper bo a soña cune, pero nunca bo por a paga p'e? Awel awoki na All to Car E prijsnan cu nan tin si ta an alcance pa abo por yega na bo SUV of bo autonan electrico, bo pickup double cab, autonan four wheel drive y tur tipo di auto cu abo tin mester entre otro van pa carga. Taira bateria tambe nos ta bende. Pasa na All to Car awe. Dolce Express. Dolce Express ta keda na Palm Beach, anto pariba di Local Store. Abo mes por crea bo mes un pasta. Ya for di Djesunor bay ariba, bo por yega esaki nan mainta, merdia, ki ora cu ta, te cu anochi lat, y pidi bo pasta, agrega loke bo ke, abo ta dicidi con bo ta come. 566 35 85 ta e number di Dolce Express. Kampion ta warda bo. Sí, Kampion Self Service ta warda riba abo ku e piská. Sí, busk'é. Tur dia tin piská fresko. Nan tin, nan ta varia di diferente tipo di piská. Un dia tin champou, na mochi, na filet. Otro dia tin pargo, na filet, na mochi. I asina nos por sigui menshoná tur tipo di piská, por ehèmpel brazí. Mulato, nan ta varia di piská, dorao, mahi-mahi, tur esei na Kampion Self Service i nos ta warda ariba abo awe. Tambe mi kier a bisa bo ku na Gloria nan ta warda riba bo p'asina Abo por bin pasa ratonan dushi por ehèmpel awe òf kualke otro dia. Bin wak bo movie, bin wak bo pelíkula den e sekshon di VIP òf e sekshon normal. Tambe bo por pasa na Starbucks bebe un bon kòfi òf un te, un desayuno. Nos tin PF Chang, nos tin Olive Garden, restaurantnan hopi di kalidat, hopi haltu. Hopi popular. Nos tin tambe Gloria Market, kaminda bo por hasi bo shopping ku kosnan di kalidat. Nos tin Stay and Play, pa e muchanan por hunga. Nos tin lugar di pisa pisa, Let Us Eat, tambe ice cream. Ke men bou di un dak tur kos tei. Bin topa bo hendenan bou di e dak di Gloria i Hasi bo meetingnan pasobra tin wifi, bo por sinta trankil ku bo laptop, bo tablet i hasi tur loke e trabounan ku bo tin ku hasi. I e promé informashon ku nos tin na momentunan aki kòrda bon, nos ta awe djaranson, anto esei ta nifiká ku nos ta awe ta e último dia di notisia te djaluna nos ta ei bèk ku Dios su poder. Kisas djasabra den un enfoke speshal, den un enfoke spesial dependé kon nos lanta pasobra nos ta bai ta drùk i nos ta bai te mardugá pasobra nos tin ku informá bo di tur loke ta pasando. P'esei nos kier a bisa bo ku. Djawor ki kaba ku awe djaranson nos ta riba YouTube i riba Facebook page pasobra akinan ta nos ta manda. Radio DTZ bo bai na amen di gobierno anos no tin DTZ ni gobierno ta dirigi nos agenda. Esei ta e kos pasobra nos tin ku informa e komunidat. Dos dianan aki sigur, tres dianan aki nos ta lasa ku tur politiko ku a biki den nan, nan ke binki den pasobra aki den nan ta mira nan, pero nan DTZ ta kòrta òf ta menasá ku ta kita vergunning, awor pa nos esei no ta problema. Dal bai no a hasi uso di bo stopwatch na DTZ, nos ta hasi e koki na otro style, pasobra e pueblo ta sigui nos tur kaminda ku nos bai, kla ta. Pero shownan, tende, tur politiko a binki den, tur politiko ta bon bini. Awor. Si bo ta hende muher bunita, ya Pascal ta considera bo su famia. Eh, pa wanta, wanta. Ta mi, ah? ta mi fam ta. Ta bo fam. Awel, awe Pascal hay un sorpresa aquí den. Paso nan a binta un shirt pe. Waki. 29, Pascal. Anto su size, no? 3XL. No. eh, nada dice, Merceline Pascal número 29. Ariba lista di mep a bin kinan personalmente pa bin topa ku Patrick su primo pasobra Patrick ta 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 Share su kon. ta kon ta tag share tur ko di dje anto e ta pone un ko tambe mi prima bo komprende anto e ta su shirt PW pero mi tin e momento special tambe ora ku el a trese pa bo mes mira wak aki. Ke pasa aki? Ke pasa aki, ruman? Si tin audio, dale, pone pa mi. Hisa volume. Eso sí. El a gusta portret Pascal. Pero tin un video más largo que esei. Tin un vertical, ruman, como manda tambe, pero aparentemente bo no ta miré. Pero a teki pa bo. Sai un booklet, bo ta? A teki, wak. Ela. Beis da Walter Pascal aki. E ta manda beis da Walter Pascal ke numero 29 aki. So, awor ki numero 29, ora bo papia di numero 29, ta papia di Walter. Ke men, awor ta Walter Pascal. Numero 29. Numero 29, Annie, bota pa mi. Stem diferente. Pero, stem difícil, pero... Ma 13, e Frenel di Mep ku Pascal pasobra dia 6 mi mester bistié. Mi mester bistié, ta Pascal lo sta. Mi ke pa bo keda kuné ku rekuerdo. Seis ta berdad. Paso mi ta haña hopi nice ku bo ta steun mi. Kon ku bo ta bin bo ta bo ta bo ta empoderá un hoben. Y tambe mi ta entrega bo locual ta mi flyer, e vision. Toevallig tot cual ta un so cu nos no a wak e no a bay, cual ta eigenlijk bin cu un centro di rehabilitacion enfoca riba hobennan menor di edad. Pues actualmente tin diesocho bay ariba, pero nos tin hobennan cu tin necesidad cu esaki. Ah, bo ya. Entonces esaki nos ta bay p'e. Y si nos no logra convence bo, bo mag tal bes. Eh, ta big un combo, no? Completo ki yo. Ke men esaki un momento un combo completo. Un combo completo, un momento diferente, pero esei ta tur rumannan. Aki den tur cos ta pasa. Aki den tur cos ta pasa. Mane ayera djamars a sali number dies a sa a drenta number uno di men partido. Despues a drenta number dies otro entrevista a el a sali su number un a drenta. Pero awe bintinuebe ku bintinuebe a topa aki den. Anto tin un amigo di nos ku ta number bintinuebe awo ariba un lista politico ku a bolter kos. Ora ku e topa tipo hende asina aki e ta hala pek manera magnet. Wel, wak un momento special aki ku nos a tin awe den nos studio. Ora ku mi ta kana den bario anto mi ta liña nèchi ke saka mi potret anto e cameraman ta para i dios a tuma bo tempu tuma bo Esei ta momentonan special, bo mester wendra den di patras tambe, pero un chens. E dia tambe ta saka potret mesora pasobra. E ke men mi ta bintinuebe A. E ta bintinuebe A. I si bòl ta ko bèk, e ta bai bintinuebe, Mike ta bai number un. Ke men e ora ei no ta problema, e ta serka. Pero aki nan bo mira ku number bintinuebe di mep a topa ku number bintinuebe di avp i esaki ta kon nan leuk tambe den politik ku nos ke trese pa tur hende. Pero, na mesun momento mi kier a bisa bo ku den studio na momentonan aki nos tin esnan ku a pone a bon laga nos a pone a hasi e talk of the day dia di entregamentu di lista. Diesocho di oktober. Un sorpresa ku ningun hende a spera. Ora ku nan a yega pa entrega lista nan dos a subi. Segun mi nos a tin e primisia tòg pasobra mi ta sinta aki nan den notisia nan a subi na momento ku nan habri porta pa sali niun hende ta sa ainda. Pap, nos amiga Desiree Cruz, abogado, a manda mi, a manda e lista pa mi. Ora mi a wak mi di, bon, koke ta fout, e ta robes o ta kon? Pasobra mi ta mira Wendrick riba number uno di avp. Awel, ora ku el a baha, anto e ora nan a bisa kiko nan a hasi, so di bèrdat nan a bòlter kos. Den studio na momentonan aki, nos tin Mike Eman, number bintinuebe, y nos tin Wendrick Cecilia, number uno. Nan ta campañando, pero nan a traha un espacio pa nos awe y pa asina conversa un rato. Awe djaranson pa splica e pueblo kico ta pasando, con tur cos ta canando. Con a bay? Feliz Maria pa bosnan. Feliz Maria. Boso smile ta bisa bos cos, ta bisa tur cos. Bueno, smile ta un tiki ainda riba e experiencia recien cu nos a haña. Mi por imagina mi mes cu ora bo ta un achternaamgenoot, manera Patrick, ku bo tin sierto benefisionan asina. Pero mi ta sa ora bo ta un nummergenoot, uh, sa, mi tin E ta yuda. momento e ta yuda asina. Dus, uh, E no, un ku- bon momento, sí. Ku, ku tur aprecio pa tur politico ku ta participa den elekshon aki. Um, nos ta akinan ku hopi placer, wende ku mi i um, pa komparti ku boso ariba e 48 ora ku falta pa nos komunidat pa e urna elektoral. Un urna elektoral ku pa nos komunidat lo ta uno hopi desisivo pa kambionan ku mester bini pa futuro di Aruba i ku boso a duna nos e oportunidat aki. Hopi danki. Na aña binti un i kompará binti kuater, avp kiko ta diferensia? E diferensia ta grandi. Na mi kuminsá ku dos mil diesshete i binti 21, avp a drenta elekshon. Tòg ku sirkunstansianan hopi difísil kaminda integrantenan prominente di e partido tabata den situashonnan legal ku sigur sigur a afektá partido. Esei tabata sosodé den e pleno proseso elektoral kaminda ku hopi di nos esfuerso a bai na diskutí den nos komunidat e prosesonan hudisial den nos pais. I avp no haña oportunidat e momento ei parando tòg ku lealtat ku nos hendenan pa enfoká manera avp normalmente ta enfoká ariba su plan, ariba su vishon, ariba su team i aña aki nos no tin esei. Esei ta un kambio hopi hopi grandi i avp haña oportunidat pleno e aña aki. pa por a traha un ekipo kompleto, un ekipo di kandidatonan nobo ku kandidatonan ku eksperensia, pero tambe desaroyá su temanan i haña e oportunidat tambe pa presentá e temanan aki den un forma konsistente den nos komunidat, kaminda ku nos por mira di momento ku avp kuminsá presentá su dies puntonan i e puntonan aki ku tabata un refleho di lokual ta biba den e alma i kurason di nos komunidat. A acapará di biaha e bisa e atencion general di Aruba, pero tambe e aprecio y e sosten y bo por a mira cu esaki tabata un di e momentonan cu e partido a cuminsa sinti atrobe e energia, e dinamicidad, pero tambe e inspiracion cu avp semper ta duna nos electorado y mi ta kere cu e yamada tambe pa rehobenece e partido pa Pa partido no para den un forma apátiko pa ku e yamada aki ku tabata den tur skina di Aruba. Mi no sa si nesesariamente e tabata di bòlta di uno pa e bintinuebe, pero ora ku mi a sinti ku no tabatin espasio pa e rehobenisimentu manera ku nos a deseá, mi a kere ku un parti importante di lokual avp semper a para p'e. Ta ku na momento krusial den nos komunidat, e momentonan ku avp semper tabata eksitoso ta ora tin un sinkronisashon entre lokual e pueblo ta deseá, bai bèk den añanan ku avp nase tabata for di sintimientonan komun den e pais aki pa Aruba haña mas outonomia i avp a respondé na e nesesidat ei a guia i liderá e sintimientonan ei i bo por bai bèk na añanan ochenta ora ku nos tabata tin Problemanan ku ekonomia di Aruba laga sera, avp a bin ku team, ku un plan, ku un lider hopi inspirativo, Henny Eman ku su team a inspira nos komunidat i nos komunidat a brasa esei. Mi ta kere ku na 2009 algo similar a pasa. E hecho ku awe mi ta sinta aki ku Wendrick i Wendrick number un, ami 29, ta pasobra avp un biaha mas i avp su liderazgo un biaha mas a sinti ku un di e tareanan importante di partido ta pa respondé ariba lokual ta biba den nos komunidat i nos komunidat kier a mira si un avp ku eksperensia, un avp ku liderazgo ku a preba su me, pero tambe un avp ku ta brinda liderazgo nobo, dirigensia nobo, energia nobo, ideanan nobo i mi no por a haña un hende mihor ku Wendrick Cecilia pa yena e yamada aki ku tabata tin den nos komunidat pa e tipo di kambionan aki den politika di Aruba pa nos komunidat por rekobrá konfiansa den politika por general pa despues rekobrá konfiansa den un vishon i un direkshon i esei ta lokual nos a hasi Patrick. Mike Eman bo a sigui kampaña durante ful e periodo i mi ta mira e diferensia tambe entre Bishita kas, konektá i e deskonekshon ku ta tin di gobièrnu. Ora ku kampaña apenas a kuminsá, promé ku kampaña a kuminsá, bo a kuminsá papia riba penshonadonan i despues oumentá penshon ku sinkuenta por siento. I mi ta kòrda e promé reakshon di tur polítiko tabata negativo. Mike ta floating, loko, bo pag'é, unda bo ta sak'é? I awe ku nos ta pará dos dia promé ku elekshon, segun mi oumento di penshon ta paresé den tur programa di partido. Kosto di bida ku tabata non non no konosí awe ta e tópiko den tur partido ke men nos ta sinti di definitivamente bo eksperiencia i bo konekshon a influensiá henter e kampaña aki. I mi ta sinti tambe ku dado momento wor speed ku mi ta papia e politikonan hasta esunnan den gobièrnu a bin topa ku un spil nan dilanti ora nan bai bishita kai hende. Nos a papia den e programa aki di Politiconan cu a yega cas di hende sin sin porta, sin bentana, frigidair bashi, hendenan sin come, muchanan so den cas, mama cu tata ta traha. Y e ta bin bek y ta refleha con cu bo a bisa pa mas cu un aña. Y awoki tur hende ta papia. Y esey ta hiba nos na e y awor den un otro rol si si dia shete di december bo ta den gobierno, kico bo ta bay haci pa Sera e gap entre e prosperidat, so hecho ta ku turismo ta bai bon, hecho ta ku ekonomia ta bai bon, Banko Sentral ta bisa tur kos ta bon, pero e frishider ta keda bashí. E akshonnan ku mester wòrdu tumá ta wòrdu tumá den e promé shen dianan di nos gobernashon. Ora ku nos papia di oumento di reparatietoeslag, no ta manera e partidonan ku kier sigui nos awor ta papia di spreid den kuater aña. Bo spreid den kuater aña e inflashon lo empeorá durante e periodo ei i poder di kompra lo no wòrdu mehorá. Entonces tin ku hasi inmediatamente i e kompromiso di avp ta ku den e promé shen dianan nos ta kambia e presupuesto binti 25, nos ta aloká e 240 mion florin ku mester i nos ta kere ku e por sosodé dentro di e margennan tambe ku nos presupuesto mester kumpli kuné. Nos ta mira e gobièrnu aki tin 500 mion florin èkstra di entrada. Huntu ku Wendrick nos a traha diferente presupuesto alternativa kaminda ku nos a mustra ku si bo kambia e prioritiesnan, entre otro un di e kamindanan ku e gobièrnu kita gasta nos kat di plaka ta den goederen en diensten i den un kantidat di nieuwe bureaus ku nan a krea ku Raad van Advies no ta mira nan utilidat i asta kuestioná nan utilidat i den e promé shen dianan e shete shen florin ku nos kier pone aserka ariba e reparatietoeslag lo wòrdu introdusí pa nos penshonalnan i Awe mi kier a enfatisá e shete shen florin pasobra bishitando kas tambe personanan ku tin un penshun kòrtá ta puntra mi ke men ami tin seis shen florin awo ta tres shen nos ta bai haña mi bisa nan no e shete shen florin ta kalkulá ariba lokual e penshun pa un persona ta ora ta kompleto awo ku ta alrededor di mil doshen mil tres shen florin e penshun pa un persona ta i e mitar di esei ta e sinkuenta por siento ku ta mas o menos shete shen florin pero e ta konta tambe pa esun ku tin tres shen florin so na e momento aki ta bai haña e shete shen florin aki i e inyekshon aki ku nos ta bai duna na nos komunidat tambe esnan ku tin salario minimo te ku 3500 florin si Patrick por kòrda durante mi gobernashon nos a introdusí reparatietoeslag i e tabata ta e tempu ei alrededor di shen florin despues a subi na shen sinkuenta florin. Te awe nan kit'é. Te awe nan kit'é. I nan por kit'é tampoco pasobra e ta e úniko forma i mi no a inventá e wiel, nos no a inventá e wiel. Na Hulanda ora bo hasi lokual ta popularmente konosí den e mundu fiskal di un verschuiving di dirèkt pa indirèkt ku ta hopi popular pa hopi motibu pasobra nan ta bisa bo no mester punish produkshon, bo no mester punish hende pa traha mas duru i gana mas plaka, p'esei bo tin ku schuif e peso di loonbelasting mas pa invoerrechten, btw, etcetera. Pero e realidat ta, i hopi biaha nos a papia riba esaki den e programa aki tambe, ta ku ora bo baha e directe belasting aki e no ta yuda esnan bou di 2500 pasobra nan ta kai gran parti kaba den un belastingvrijgoed, ke men bo ta subi nan gastunan, bo ta empobresé nan pasobra e bahada di directe belasting no ta yuda nan. Ei ta unda ku ora ku nos a drenta gobièrnu nos a mira kon Hulanda ta hasi esaki pasobra Hulanda tambe tin un btw pisá. Lokual Hulanda ta hasi ta introdusí huurtoeslag, energietoeslag, toeslagennan pa kinderopvang, ke men einan ta unda nan ta kompensá e oumento di tur e otro kostonan ku ta subi ora bo subi indirecte belasting pa e hendenan ku ta bou di un sierto nivel di salario. Na Aruba mi lo bisa awor no ta 2500 mas pero 3500 mes ta tof pa survive si bo tin un of dos yu. I nos lo subi e reparatietoeslag tambe na e oumento ei. I e berekeningnan aki nos a hasi i dentro di e margennan di e presupuesto nos ta sigur ku por. I algo pa por ta bai riba lokual Patrick a bisa ariba ku nos a bin ku e temanan aki, de manera ki no ta sinta akinan por nada. Pasobra ora ku 2021 a pasa no tabata temponan agradabel pa e partido, bo a haña un periodo ku partido a haña un sla i hopi biaha a tin un demotivashon. Wèl, e duo aki a sigui traha. Tur djadumingu tabatin reunionnan den bario. I promé ku bo tene un reunion den bario, bo tin ku bai parti un flyer pa bo yena e kas pa invitá hende. Tin bes 30 hende, tin bes 40 hende, pero nos a wak dos shen kasi pa e trintanan ei yega bou di un dak, un kaminda na Madiki, na Bushiri. Na Santa Cruz, na Noord, tur caminda nos auto ta. No hopi hende tabata haci caso. Nos tur djaluna tin un persbericht chikito ta sali cu avp awo tabata na Kudawecha, bo ta wak 30 hende sinta abo un dak. Pero ey nos a siña si y reconoce e necesidadnan cu awe ta temanan central den e discusion politico na Aruba y nos a translate, nos a traduci esaki den e oferta cu nos a haci na nos comunidad y Pa mi schermutsel un poco cu Patrick, pa haci un tiki interesante, pasobra nos cabe bin di algun programa caminda cos ki ta sosode. Uh, na diferente ocasion Patrick a bisa mi manera ki tema ta ouderwets, cu uh, esei no ta e temanan di futuro. Nos a sinti diferente pasobra nos a sinti ku ta biba. Bèrdat tin otro temanan futurístiko ku nos tambe ta papia di nan i nos tin nan den nos programa, kon nos ta konektá Aruba na fintech, kon nos ta bai renobá nos enseñansa. Pero esaki ta un nesesidat básiko ku ta eksistí den e komunidat na e momento aki i kanando, papiando ku nos hendenan nos a siña lokual nos komunidat ta demandando di nos i p'esei awe avp tin un oferta ku ta respondé hopi na e nesesidat ku ta biba den nos komunidat. I esei ta duna ku e momento aki nos ta sinti un apoyo hopi grandi pa partido, pero tambe riba e temanan ku Patrick ta papia di djele hopi tambe na mesa aki di rehobenisimentu, un tema ku a enfatisá hopi i mi ta kere Sintá kinan huntu ku Wendrick e ta un muestra ku avp a respondé na tur dos demanda. E demanda di e pueblo pa mehorá poder di kompra, perkurá pa esnan di ménos rekurso, duna un brasa na esnan ku mester sosten i un orea pa skucha esnan ku ta sklama den nos komunidat, pero na e mesun momento tambe respondé na e yamada pa renobá polítika, pa bin ku personanan ku ta bin di un otro generashon. ku por artikulá ideanan, pensamentunan, inkietutnan di un otro generashon. Pasobra na final un partido di pueblo, un volkspartij, mi a splika esei tambe ora ku tabatin e votashon ariba matrimonio di e mesun sekso ku avp a vota gesplits. Un volkspartij ta un refleho di lokual ta biba den un komunidat amplio. Si bo ta un partido di one single issue bo por para pa un solo tema, pero si bo ta un volkspartij E no por ta otro ku den bo seno tambe tin e refleho di dos koriente ku por tin den bo komunidat i riba e tema ei por ehèmpel tabata tin pensamentonan distinto den e Volkspartij ku yama avp, Partido di Pueblo. Mi mes tabata kontra di e matrimonio di mesun sekso pero tin hendenan prominente den e partido ku tabata na fabor. Bo ta esei bon? Mi ta kere ku si. Mi ta Te kòrda di e ke pasa señor Eman Nel Oduber ex ex prome ministro lider ex lider di mep el a pone un un el a hasi un publicacion basta largo riba su pagina y e ta bin mi ta kere for di e e genero di Henny y nan ta streng e lidernan anto el a skibi si partido bisa ke ta contra y abo ta pro bo tin e opcion di bandona partido. Pero bo no por ta pusha bo kor riba partido. Anto el a papia tambe tempo di e e e partijhiërarchie ku un dado momento si mi mira e ultimo spesialmente e ultimo periodo aki ta non existing. Si. Mi ta kere ku señor Oduber tin rason den un sierto parti te ora ku e partido disidí ku e ta kontra òf voor i en bèrdat na e momento ei bo ta spera ku un un partido y hendenan den un partido ta sigui e curso di un partido, so si no un partido no tin e cohesion cu bo mester. Pero den caso di avp e partido no a dicidi, e partido a dicidi net lo contrario, e partido a bisa e tema aki ta un gewetensvraag, e ta un tema di consenshi di cada hende y e partido no a leg op un disciplina ke men e votacion distinto no tabata impugna cu un decision di e partido. Ja, ja, ja. Wendrick, bai un sapato grandi pa bisti, hermano, eh, pero ba survive. Un feliz tarde, Patrick Speed. Un feliz tarde, comunidad de Aruba. Pa mi ta un, uh, un placer, un placer, Patrick. Eh, mi por a cana uh, den barrio nan y lo cual cu mi a ricibi como amor y cariño e wordo brazado door di un comunidad, ta lo cual cu ta motiva mi. Mi ta kere cu den momentonan aki Comunidad ta atravesando momentonan hopi dificil. Nos ta mira y nos por biba hopi di cerca y manera cu lider di partido Mike Eman a bisa cu nos no a cuminsa cana den e barionan ayera ni antayera manera e otro politico ni otro organisacionnan cu awo nan ta identificando kico ta e issuesnan importante pa nos comunidad. Nos tin mas cu tres aña caba conecta cu nos comunidad y nos a sinti e dolornan aki y esaki simplemente a empeora y mi ta kere cu E gobierno cu nos tabata tin sigur ultimo shete aña aki, pero sigur ultimo tres aña y mei aki, a prueba su mes incapas di por responde ariba e dolornan cu ta biba den nos comunidad. Y esaki ta hiba mi na un un buki cu di un filosofo cu nos ta tin e placer di di bishita na Hulanda, Ad Verbrugge, e ta yama Gezagscrisis. E ta bisa cu na momento cu un gobierno ta incapas pa soluciona problemanan di su hendenan, E ta pèrdè outoridat, e ta pèrdè legitimidat i esaki ta hiba tambe ku nos hendenan ya no ta rekonosé nan mes mas den un gobièrnu. Y mi ta kere cu esaki ta e momento unda cu nos ta bibando den momentonan aki cu gran parti di nos comunidad no ta reconoce nan mes mas den e gobierno cu tin den momentonan aki y nan ta buscando un otro direccion. Y nos como partido avp semper ta e partido di pueblo, esun cu tin e temanan cu ta cu ta yega hopi cerca di e curason di nos hendenan pasobra nos curason y nos oido semper ta cu nos hendenan. Y mi ta kere cu den momentonan aki pa mi e ta ta un di e honornan y un di e placernan mas grandi cu lider di partido Mike Eman por a duna mi ta e funcion di lijsttrekker di partido avp. Mi ta kere cu pa mi esaki ta algo cu a impacta mi bida y mi a prepara mi mes banda di lider di partido Mike Eman. Mi ta kere ta importante pa nos realisa cu no ta tiki tempo nos a comparti hunto, ta hopi tempo nos a comparti hunto, nos a atravesa diferente procesonan, tres aña y mei trahando den parlamento, biniendo cu hopi proposicionnan, presupuestonan alternativa tres bes, conceptonan di ley, locual cu nos a bin ta introduci e gehandicapten uitkering y tambe modernisacion di leynan electoral, pero tambe diferente mocionnan, proposicionnan di institui un sociaal economisch planbureau pa Aruba, e schikkingsvoorstel na Hulanda pa transforma e debe di pandemia den un fondo di inversion, tur ta trabounan cu nos a haci hunto y mi ta kere cu pa mi e trayecto aki di formacion por a prepara mi pa e momento aki y nos a brasa e momento aki cu hopi honor, cu hopi dignidad y mi ta kere cu manera mi a indica un homber di apenas 28 aña cu un corazon grandi cu a wordo inspira door di un gran lider a ofrece na comunidad di Aruba atrobe tur su talento, tur su conocimento y e forsa di su hubentud pasobra nos ta kere cu Aruba merece hopi mas miho di locual cu el a ricibi e ultimo añanan aki den gobernacion. Locual cu nos a wak ta mediocrecia, locual cu bo a wak ta medida, locual cu bo a wak ta incapacidad. Y mi ta kere cu na e momentonan aki e combinacion di e mentalidad innovativo pero tambe combina cu experiencia ta locual cu ta bay haci diferencia den e proximo gobernacion y sigur nos como partido a organisa esaki miho cu tur otro. Si Mike Eman mantene tur su votonan number 29 y abo a trae tur e hobennan boso tin un bom. Mi ta kere ku esei ta lokual ku e ta proyektando pa ta, lokual ku nos ta sinti den e barionan ta ta inkreibel. E popularidat pero tambe e sentimentu i e konfiansa ku tin den nos partido. Pasobra lok ora nos yega na e kasnan nos ta yega ku un proposishon, pero tambe nos ta yega ku un track record. Nos a prueba di por hasi kosnan grandi pa pais Aruba. Ora ku nos ta bisa ku nos ta bai oumentá e penshun, ora ku nos ta bisa ku nos ta bai mehorá e forsa di kompra di nos hende atrabes di oumentá e reparatietoeslag, ora ku nos ta bisa ku nos ta bai bini ku proposishonnan pa mehorá e aspektonan pa nos hendenan por yega na vivienda, pone bèk Aruba ariba e e e bo por bisa e panoramanan pa sostenibilidat pasobra nos ta tin un vishon pa Aruba, un Aruba sostenibel pa sigui invertí den sostenibilidat, nos tin kaba e track record. Pa por prueba esaki ku bo por papia ku outoridat riba e temanan aki. No tin ningun otro partido ku a hasi e invershon intenshonal den perkurá pa nos hendenan tin un mihó eksperiencia di bida. I mi ta kere ku na e momentonan aki un di e preokupashonnan mas grandi den nos den nos barionan, den nos hogarnan, sigur di nos famianan ta e aspekto di bestaanszekerheid. Hendenan ta biba den kondishonnan finansiero hopi preokupante. Nan no ta biba den lokual ku nos ta yama libertat ekonómiko. Mama i tatanan di famia tin ku traha un trabou, dos trabou, simplemente pa sobrebibí, neglishando e yunan den e kasnan. Nos adultonan mayor tin ku eskohé entre kumpra remedi òf kumpra kuminda. Mi ta kere esakinan no ta no ta e eksperiensia di bida ku nos ker ofresé nos hendenan. Nos hóbennan ku ta kaba universidat ta bini Aruba òf den eksterior òf akinan mes ku ta kaba no ta risibí oportunidatnan ku nan tin ku nan ta ambishoná. I mi ta kere tur esakinan ta aspektonan unda ku maneho di gobièrnu mester por reakshoná proaktivamente pa krea oportunidat, pa krea eksperensianan di bida mihó. I mi ta kere un gobièrnu ku ta inkapas di solushoná problema di hende, pasobra nos tin ku realisá ku esaki ta bai bèk na esensia di polítika. I algu ku mi a siña den partido avp ta ku polítika tin hopi profundidat. Polítika ta basá ariba un filosofia. I e filosofia di avp ta unu ku semper ta inspirá mi pero ku semper ta Keda impreshoná mi pasobra polítika ta e arte di sirbi hende, pero sirbi hende basá riba balornan fuerte. Ora ku nos ta bisa ku nos ta bai oumentá e penshon, esaki ta basá ariba nos konvikshon. komo partido, komo nos konvikshon komo polítiko, ku nos tin ku biba den un komunidat unda ku bo tin ku protehá esnan mas vunerabel. I mi ta kere ku esnan mas vunerabel den momentonan aki no tin un proteshon, nos adultonan mayor, nos hóbennan ku tin un desabilidat kognitivo òf físiko, e infrastruktura no ta apto pa nan, pero tampoko esnan menor di edat no ta risibí un gehandicapte-uitkering ku a ta un di nos proposishonnan pa introdusí e gehandicapte-uitkering pa esnan menor di edat di dieseis aña bai abou, pa e famia por por hala rosea. Pasobra lokual ku mi a identifiká den e bario di di Yaburibario ora ku nos ta hasi bishitanan di bario, ta mama ku tin dos yu handicap i e ta bisa ku ami no por traha pasobra niun hende no por kuida mi yunan manera ami. I e ta bibando den momentonan aki tata so ta traha, entrada no ta yega, hobennan ta biba den sirkumstansianan hopi deplorabel i nan no tin e sosten finansiero i nan ta sinti ku gobièrnu a bandoná nan, a neglishá nan. Ora ku mi enkontrá hóbennan ku ta bisa ku mi aseso na enseñansa wòrdu nengá simplemente pasobra infrastruktura di e skol no ta apto pa ami ku tin un desabilidat por bai skol. I mi ta kere tur esakinan ta bai rekerí invershonnan ku lo bini for di e fondo di invershon ku nos lo bai krea pa invertí den krea eksperensia di bida hopi mas agradabel pa nos hendenan. Pero tambe e aspekto di e prosperidat di e pais. Nos ta e partido ku ta kere den un prosperidat i un progreso kompartí, unda ku e frutanan ekonómiko mester por yega den kada bario, den kada kas. I esaki ta hiba mi tambe na un buki hopi importante riba Christendemocratie ku ta bisa, Economische groei mester ta ten dienste di menselijke bloei. I mi ta kere ku e maneho ekonómiko di di i finansiero di partido avp ku semper nos a hiba ta enfoká ku e frutanan ekonómiko ta tradusí su mes den un bienestar general pa nos hendenan, den mihó kalidat di bida pa nos hendenan, den perkurá pa hasi invershonnan nesesario pa por garantisá ku nan tin mihó kalidat di bida, mihó enseñansa, un enseñansa moderno, revolushoná unda ku digitalisashon ta hungando un ròl. Mi a risibí tambe algun ora pasá un informe ku Kòrsou ta kanando dilanti riba digitalisashon den enseñansa pa motibu ku despues di 2017 niun invershon mas a wòrdu hasí. I Kòrsou bo tin un presupuesto unda ku 70% di di e presupuesto di enseñansa di Kòrsou ta wòrdu dediká den enseñansa i gran parti na na digitalisashon. Na Aruba esaki ta práktikamente no tin invershon den enseñansa, ni modernisashon, ni digitalisashon, ni prepará i kapasitá e profeshonalnan den enseñansa. Mi ta kere ku tin hopi reto den nos pais, pero tambe lokual ku ta e dinámika di nos ekonomia. No a introdusí konseptonan inovativo. Nos ta e úniko partido ku hopi trempan a bini ku dies punto di salida hopi kardinal. I mi ta kere ku un di esakinan ta e introdukshon di teknologia finansiero. Ora ku nos ta ta papia riba e temanan aki, tur e otro politikonan ta ta drumí. I mi ta kere ku awe tur ta papia boka yen di hopi di e konseptonan aki ku ta nos a pone nan ariba e panorama polítiko. Introdukshon di teknologia finansiero pa hóbennan ku kier partisipá i te kier ta empresarionan digital den e mundu di trading, den e mundu di invertí den monedanan di balor, den bitcoin, pero tambe un ehèmpel gewoon bibo ta ku ora ku bo bai na sierto hotelnan, turistanan ya hende no ta maneha cash mas. Ora ku nan ke duna e waiter ku ta duna e servisio un tips, nan ta bisa duna mi bo cash app, duna mi bo paypal. Atrabes di teknologia finansieronan aki, nan ta duna bo e tipsnan. Hóbennan awendia ku ta usa Twitch, nan ta gana sèn hungando weganan, pero nan no por risibí esaki. I mi ta kere ku no opstante e diferente retonan grandi, nos komo partido avp sa mihó ku tur otro kon pa kombiná e polítika sosial di benefisiá i perkurá pa invertí den kalidat di nos hendenan ku konseptonan inovativo. I mi ta kere ku no tin otro opshon den e kontienda elektoral aki pasobra seis di desèmber ta un dia históriko pa Aruba. I mi ta kere ku e ta históriko pasobra nos tin ku kambia direkshon di nos pais unda ku e gobièrnu ta konektá bèk ku e sintimentonan di nos komunidat. Mi ta kere ku ta hopi seshonnan di diálogo sosial Lider di partido Mike Eman den e temporada di gabinete Mike Eman a hiba pa por crea e union den un pais. Y mi ta kere cu na e momentonan aki bo tin un gobierno cu ta dividi, cu ta desconecta y ta incapaz. Y ta momento cu nos tin cu bolter esaki den un gobierno cu tin capacidad, cu tin amor pa hende y pais, pero cu tambe tin experiencia y tambe ta combina e politica innovativo hunto cune pa nos por bay genera un desaroyo distinto pa Aruba. Mike, ma kere semper bo ta papia hopi, pero e guy ki e hombre ki a mi no ke bai un reunion di parlamento ku bo, brother. Bo ta pone mi kort pa Watty Foster ku mi tira un speech ocho ora largo den presupuesto di parlamento. Pero. Watty Vos ta tin un manera ku e ta bisa un kos basta ekstenso, anto despues bo ta kere ta yega un final, anto e tin un kòma ta bisa pues, anto e pues ta lèg uit e Fule e otro. Pero Wendrick, promé ku bo bai, mi a skucha bo papia solamente di duna. Si. Bo ke oumentá salario mínimo, sorry, bo ke oumentá penshun 50%, bo ke duna mas plaka pa gehandicapten, bo ke duna mas plaka na pueblo. Ta di unu bo saki e plaka ei? Si. Kon bo ta yega na dje? Mi ta kere ku nos komo partido avp, e propuesta ta bini di avp, e propuesta ta bini di un forsa kolektivo. Mi ta kere ku tur e puntonan ku nos a presentá, tur bintinuebe kandidato tin e konvikshon ku nos por por logra realisá esakinan. I mi ta kere ku ta importante pa nos por analisá e presupuesto di pais Aruba, unda ku bo ta wak e gobièrnu aki tin sinkoshen mion mas di entrada. I e ta importante pa nos por realisá ku e plaka aki a bini for di e kartera di nos siudadanonan, di komersiantenan ku ta paga impuesto. Bo tin un gobièrnu ku a disidí ku e ta bai manera lider di partido ta bisa koba den bo kartera, ranka, hink'é den e kaha, pero e no ta invertié bèk den e hende ni den e pais pa nos pais desaroyá. I mi ta kere impuesto ta the price you pay for a decent community. I nos tin ku bai bèk na na e filosofia aki unda ku e aspektonan di presupuesto unda ku bo tin 500 mion mas di entrada. I si nos wak e presupuesto di aña 2025, bo tin 100 mion adishonal ku nan a risibí solamente di impuesto di e preshon fiskal ku tin den e komunidat aki. Pero bo no ta wak nada Pero e bèk. plaka ta riba pay, e plaka ta riba un spaarfonds. Gobièrnu gast'é. Ke men la yena aparato gubernamental, goederendiensten bai halto, DVO parti paki pai, ke men E entrada si tei tu aña, no? E entrada di 500 mion extra tei. Pero e gastonan lo ta. No, si, e gastonan, p'esei nos a referí tambe na e herprioritisering, no? Bo tin ku wak unda e plaka ta wòrdu gastá i unda ku bo por reprioritisá e gastonan. Esei ta e tarea básikamente di un gobièrnu tambe, no ta únikamente lokual señor Evelyn Wever Croes ta hasi, koba den bo kartera tur dia pa mira kon ta saka plaka pa bisa ku bo tin un surplus. Un di e tareanan importante ta pa evaluá unda, pasobra e ta un evaluashon ku bo tin ku hasi tur aña, pasobra retonan di un pais tambe ta kambia. Si awe aksento ta ariba bisa aspektonan sosial, maña e por ta riba infrastruktura, otro maña e por ta riba invershonnan pa inovashon. Ke men tur aña bo tin ku reprioritisá bo presupuesto pa mira unda bo ta alokando fondonan i lokual e gobièrnu aki a bin ta hasi sistematikamente i esei no ta lokual nos ta bisa, ta lokual Raad van Advies tambe ta konfirmá ku sistematikamente a bin ta krea bureaus riba bureaus i bureaus i bureaus i kada un bureau ta kosta un sentenares di miyon florin pasobra e mester haña un direkteur, e mester haña un shèf, e mester haña un kaminda di aloká nan i e bureaunan aki no a produsí nada bisa adishonal na servisio ku e komunidat aki a sinti. Rònt di e tema di nos tin un krisis sosial ku bos ta kòrda ku nan a bin kuné na 2017, un kantidat di bureaus a wòrdu krea supuestamente pa atendé ku krisis sosial. Krisis sosial ta mas grandi ku nunka ántes. Unda ku nos yega nos ta sinti e doló, nos ta mira famianan frakturá pasobra un di e temanan ku e gobièrnu aki nunka a realisá i ta un tema ku ta esensial ora bo ta papia di problemanan sosial. Problemanan sosial ta kuminsá den un famia si e famia tin e fortalesa pa perkurá pa e muchanan haña bon formashon, bon edukashon, bon kuido òf e famia ta frakturá i no por duna e muchanan e atenshon ku e muchanan mester. Anto ki ora un famia hopi bes ta frakturá? Ora ku tin problemanan finansiero, ora ku mama i tata tin ku traha te lat anochi, tin ku hasi dos trabou, nan no tei pa e mucha pa yuda ku su huiswerk pa kuminsá. Ei e mucha kaba ta bai konosé retonan na skol. Pero despues tambe, despues di skol, mama i papa no tei na kas pa yuda vang op, perkurá pa huiswerk wòrdu hasí, perkurá pa mucha no anda ku bisa otro muchanan ku ta un poko mal mucha. E kuido ei a wòrdu frakturá dor di e gobièrnu aki. Mi por kana den un bario di Kompanashi òf di Sokotoro, kaminda ku mi a lanta i mira kasnan ku mi tabata konosé ántes, kasnan kaminda un maestro di skol tabata biba, un ámtenar tabata biba. Kada tres kas ku mi mira awor den un kaya manera Kamerlingh Onnestraat òf den Celsiusstraat na Kompanashi, kada tres kas mi ta wak un kas sea den deterioro, bandoná, Kurá será, e pad ku tin ku kana bai na e porta di e kas ta totalmente ku foyo. Bo ta mira ku e famia no por ni hasi mantenshon mas di nan kas. Pasobra ora bo yega dies or di anochi kas i bo ta wak tambe pasobra e porta di garash ta habrí, outo ta drenta te paden i probablemente mama i papa òf papa ta sali bai stret den e kamber ku un tiki fresku di airco pa drumi por ta shete ocho ora pa lanta mainta atrobe bai traha diesdos òf dieseis ora. Esei a para e bira e bida i e bida aki a wòrdu kousá pa Evelyn Wever Croes. No tin otro hende ku ta responsabel pa esaki. Otro kandidatonan a loop mee pasobra mi a tende e señora aki papia durante añanan den parlamento ariba e verschuiving di direct pa indirect. Komo si fuera ku e úniko tema ku ta importante pa e pais aki ta kuantu plaka bo por ranka for di kartera di nos konsiudadanonan sin mira e reperkushonnan ku esaki tin pa e siudadano. Ku e siudadano no por paga pa e kosnan mas básiko por tin pa un famia. Anto bo a frakturá e famia. Señor Evelyn Wever Croes ta responsabel direkto pasobra e ta e e mentor intelektual di e konsepto aki di un presupuesto ku surplus miéntras ku e pueblo ta bibando den e pobresa ku ta bibando aki. Ta e a bin ku e pensamentu aki. Ningun momento nos a sinti si ka dje un resistensia ora den diálogo ku Hulanda. Mi ta spera nos haña e oportunidat pa mustra un rato kiko Hulanda. Mi tin pregunta riba esei pa bo tambe. Kiko Hulanda ta pensa ora ku nos a bai. Wende ku mi a bai Hulanda i nos a bai bisa mandatarionan hulandes ku nos ke kumpli kabalmente ku tur norma di CFT, pero nos kier si pa e mesun Hulanda ku kontrol di riba nos CFT pa nos perkurá pa norma, ku Hulanda ta traha huntu ku nos pa bin un otro instansia ku ta e Sociaal Cultureel Planbureau ku ta bai midi konsekuensia di tur kos. Pasobra a tuma Hulanda dies aña despues ku a bin un rapòrt di Boneiru pa realisá ku bonerianonan no por biba den e miseria ku nan ta bibando ei, ku e salario mínimo no ta yega, ku e penshun no ta yega. A tuma un rapòrt despues di dies aña. Nos no ke pasa dies aña mas di e sufrimentu aki pa achteraf na Hulanda nan kuminsá realisá ku nos a empobresé Aruba, kriminalidat ta haltu na Aruba, hendenan ta bandonando Aruba. Nos no kier esei. Nos kier pa e wake up call bini awo. I pa e wake up call ei bin, nos no por hasié nos so. Pasobra ami por papia di lokual mi ta mira na Bushiri, mi por papia na Celsiusstraat, lokual mi a mira kanando na Casa Riba na Santa Cruz. Si bo mira e pobresa den un bario ku ta sostené partido mep, tur elekshon, si bo mira lokual personanan ku ta bibando na Kobalodo òf Kadushi Largo, Angochi, Speed, abo ta hotel na 2017 ora ku mi a pone e veld di yerba pa Arsenal na Bo tin ku bai wak e veld di yerba na Angochi awe. Ni pa mantené. E hèkè a kai, e yerba ta desparesé. Gewoon un tristesa. Bo por ni hasi mantenshon, pero tur famia rònt di bo ta wòrdu enrikesé tur dia i p'esei nos ta konvensí ku si nos skrutiná e presupuesto di e gobièrnu aki, nos ta bai aloká e fondonan dentro di e margen aki. I nos kier pa Hulanda tambe realisá Huntu ku nos ku nos tin ku hasi invershonnan den e kalidat di bida di nos hendenan i no basá ariba simplemente algun idea pero basá riba estudionan i p'esei nos a bai Hulanda ku dos proposishon, uno ta pa nos biega na un akuerdo ku Hulanda ku e nuebe shen mion ku nos tin ku paga bèk lo bai den un fondo di invershon kaminda ku Nos lo percura hunto cu Hulanda pa tin un instituto pa maneha e fondo di inversion aki. Nos lo inverti e ora den innovacion di enseñansa manera Wendrick a bisa elocuentemente. Inverti pa nos muchanan haya e educacion cu nan merece cu por ehempel na Corsou no tin y nos no tin. Nos tin cu paga un schoolgeld barbaro cu famianan no por paga p'e. Nos ta hañando skolnan bandoná na e momentonan aki. Diferente bario bo ta mira ei na Beatrix School, Juliana School. E ta un tristesa pa bo para dilanti un Beatrix School i un Juliana School. Monumentonan ta. Nos a drecha un kantidat di monumentonan aki. P'esei nos ke bòlter kos. Nos no ta papia di kambionan di tweak un tiki kos. Nos ke bòlter kos pa e kambio di direkshon di pais aki pa Aruba por hala un rosea atrobe. Pasobra Smith, Patrick, mi ta kere por kòrda ora ku mi a drenta e edifisio di bestuurskantoor. Mi a bai djabièrnè serka gobernador. El a puntra mi na unda bo ke bai forma bo gobièrnu ora ku nos ta gana. Mi di kuné den bestuurskantoor. El a wak mi straño pasobra paloma i raton i djaka a apoderá di e lugar. Duiventilt. Duiventilt. El a bisa mi, Señor formateur, bo deseo mi tin ku kumpli kuné. Bira yama DOW djaluna mainta nos a bai, nos a habri porta den bestuurskantoor i en bèrdat lokual mi a spera. Desaster. Desaster, pero tin un sala ku mi a kere ku tabata bruikbaar, sigur ku ta e ministerraadzaal i bèrdat nos ta drenta den desaster pero nos por a drech'el. Pero e tabata nèt direktamente despues di elekshon. Ainda ora bo kana, tur bo fanátikonan ta kana ku bo, m'a drenta e sala, m'a m'a kombersá un meia ora largu ku hendenan di DOW, m'a sali for di e sala, binti i trinta boluntario a kuminsá bari. Pa atari nan tabata shen hende riba dak, tur gang, fèrf tabata bini, e asfalt riba dak, yun sèn di e pais, di e presupuesto di pais Aruba. Nos a entregá plaka di overbruggingstoelage pa por a paga p'esei. E tipo di espíritu ei, e tipo di idealismo ei nos ke trese bèk den gobernashon di Aruba. E tipo ku e pueblo ta sinti ku esaki ta yamada di kambio ku nos kier i esei ta lokual nos a bai Hulanda kuné tambe ku e pensamentu ku nos mester por yega na un akuerdo ku Aruba ta haña un gobernashon atrobe ku ta reflehá e nesesidat di e pais aki i den un kooperashon stratégiko ku Hulanda i nos gobernantenan ku nos a papia kuné na Hulanda a respondé ariba e pensamentunan aki di avp. Señor Eman, Minister Geoffrey Wever bisa ku el a bai Hulanda, el a sobresa tur ke tema, kiko si e ta kompartí e pensamentu pa e plaka ku nos tin ku paga Hulanda na interes, por ehèmpel, debe ku nos tin, si e por wòrdu tradusí den un fondo, manera bo a kaba splika. E di ku ta top'é, segun mi a bisa mi ta topa ku e e minister di minister di no minister Van Huffelen, no hende nei, ku nan funshon atrobe? Sekretario di Estado. Sekretario di Estado. Un di nan a topa. Anto ora ku el a puntr'é e di ku e no tin nan no tin apetit p'esei. Awor mi no sa si por ta e falta eksperensia òf e kos. Si bo atendé ku un tema asina grandi di nuebe shen miyon ku bo kier pa Hulanda, Hulanda tin derecho riba dje pa kobra nos. Anto ta un kaminda ba topa, anto ba un ta asina bo ta proba. Pa kuminsá ora ku nos a bai wende ku mi a bai, nos a bai ku un nota, nos a bai ku un notisi pa splika, no únikamente pakiko nos kier e nuebe shen miyon, pakiko nos a, nos a splika tambe ku tin un AIB ku a manehá e fondo aki den pasado di FDA. Nos a trese un rapòrt kaminda ku despues di djes i piko aña ku a manehá FDA, Hulanda i Aruba ku profeshonalnan a skrutiná kon Aruba a manehá e fondo aki di 500 miyon di kual Aruba a invertí 250 miyon, Hulanda a invertí 250 miyon i e rapòrt a sali no ku un voldoende, a sali uitmuntend. Manera un tin Aruba i AIB a haña pa a manehá e fondo aki. Tur esaki nos a hiba Hulanda i por ta Speed, mi sa ku ken la papia, pero por ta si nos pasa e grabashon aki. M'a bira un grabashon ku ta biniendo rond i ku a kapta mi atenshon, señor Eman. Pa mira kiko nos a logra den sin ta den gobierno di krea un tipo di apetit pa lokual nos a papia di dje. I for djakinan ta bini diferente sektor, ta bini sektor privá, sektor públiko i politik Hulanda, etcetera. Pero Aruba laga nos pasa un rato pasobra mi ke mi ta kere ta importante pa bo mira esaki para ke tur rato skucha. I mira, manera ta bisa, kisas porta no ta habri pa nan, pero pa otro si porta por habri. Laga nos skucha e rato i mir'é. Ik ben eh, altijd heel onder de indruk geweest van, eh, van Mike Eman, eh, zijn, zijn visie en zijn werk. ik heb eerder de mogelijkheid gehad om met hem te werken. vanuit Nederland ook aan visievorming, met name op het ruimtelijk gebied. Mijn vakgebied is vooral de ruimtelijke ontwikkeling. En ik heb door de jaren heen gezien dat hij ook veel bredere visie had. Ook op de positie van Aruba in het Koninkrijk. Dat ging van klein, hè, dat Arubanen ook konden stemmen voor het Europees Parlement. Wat hij met heel veel succes heeft gedaan. Als ook om zich in te zetten voor de verbreding van de Arubaanse economie. En uh, ja, dat is ook iets waar uh, we denk ik vanuit Nederland aan bij kunnen bijdragen. Mike die kan op deze manier ook de verbinding met Nederland goed, uh, goed houden. Het is heel belangrijk voor mij dat we deze band, dat we daarin investeren. Ik moet eerlijk zeggen, met name premier Eman in zijn tijd heeft altijd geprobeerd om Aruba dichter bij Nederland te brengen, maar ook in de zelfstandigheid. In de tijd dat ik als minister uh, van Justitie, Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties uh, in het kabinet zat, was die zeer intensief uh, was ik betrokken bij de verschillende ontwikkelingen. Dus altijd heb ik het als een meerwaarde en winst ervaren, ook om die contacten te hebben. Onder andere met Mike Eman uh, hebben we toch in die tijd een aantal goede dingen kunnen doen, zowel voor Aruba als ook voor Nederland. De gedachte destijds, uh, die uh, de toenmalige premier Eman met ons heeft besproken was, Van, dat de Aruba meer met een kenniseconomie zou moeten gaan doen. Zorgen ook dat de kenniswerkers op het eiland konden blijven. Ik denk dat het nog steeds overeind staat. Dat is voor die eilanden heel belangrijk en ook zeker voor Aruba belangrijk. Goed, wij kennen elkaar natuurlijk heel erg lang. Mike was premier van Aruba de eerste zeven jaar toen ik hier vanaf 2010 premier werd. Dus ja, we hebben heel veel meegemaakt, heel vaak samen gesproken over het Koninkrijk, over ja, de plannen, maar ook waar hij mee bezig was in zijn tijd om Aruba verder op te stoten in de vaart der volkeren. In het bijzonder ook gesproken hebben over twee dingen waar je heel erg mee bezig bent. Eén is, hoe kun je nou een sociale agenda verbinden aan een economische agenda? Dat is natuurlijk ook iets waar wij in Nederland iedere dag naar zoeken. Van hoe krijg je nou, ja, je moet het geld verdienen. Maar ook hoe bouw je nou een sterke samenleving met, met ook sterke sociale structuren. Mike heeft mij net twee voorstellen gegeven waar wij goed naar gaan kijken. Dus dat gaat enerzijds over de, die COVID-leningen en anderzijds over het uitbreiden van het sociaal-cultureel planbureau. Dat natuurlijk ook gekeken wordt naar de, ja, de levensomstandigheden op Aruba. En die voorstellen heb ik gekregen, dus de, de, daar ga ik de komende tijd die ga ik bestuderen. Ik vind dat een hele goede gedachte, want het heeft te maken met maatschappelijke ontwikkeling. Wat gebeurt er op het eiland? Wat zijn ontwikkelingen in de maatschappij, in de samenleving? En zo'n bureau kan helpen om zicht te krijgen op maatschappelijke ontwikkelingen. Dus dat idee vind ik heel goed. We hebben in Nederland goede ervaringen met zo'n bureau. En ik vond eigenlijk een hele interessante gedachte van, van Mike om zo'n bureau voor Aruba te krijgen. En het andere, ook iets wat hier natuurlijk speelt, ook hier een grote staatsschuld, Aruba ook. Hoe ga je daar nou op een slimme manier mee om voor de langere termijn? Dus daar hebben we ook over gepraat. Nou ja, dat is wat Mike zegt. Hè. Dus die, die vertelde net dat er natuurlijk wel gekeken wordt naar allerlei economische aspecten. Hoe gaat het met Aruba uh, als het gaat over de begroting enzovoorts. Maar je zou ook wat meer zicht moeten krijgen, vertelt Mike, als het gaat over ja, meer de sociaal-culturele aspecten. Dus gaat het goed met mensen? Hoe zit het met de bestaanszekerheid op deze eilanden? En dat is, zegt Mike, onvoldoende in beeld. En hij stelt voor om dat ook via nou, het uitbreiden van het Sociaal Cultureel Planbureau of, of het samenwerking daarmee, om dat daar ook beter zicht te krijgen op wat er op Aruba nodig is. En natuurlijk over de schuld met Nederland. Het is gewoon interessant om dat te horen, om te snappen waar de grootste oppositiepartij in Aruba mee bezig is. Het is een creatieve gedachte van Mike om eens na te denken van hoe gaan we met de schuldenpositie, hoe ga je om met uh, terugbetalen en hoe kun je dat geld op de beste manier inzetten. Dus ik vind dit echt een idee dat nader besproken moet worden, doordacht moet worden. Je hebt overleg nodig in Europa zelf en ook met Nederland. Maar ik vind wel dat Mike zijn, uh, zijn spoor heeft verdiend om eens te kijken hoe kun je opnieuw nadenken over financiële vraagstukken. De creativiteit is nadrukkelijk aanwezig bij Mike Eman. Ik hoop dat we nu weer in een situatie komen dat dat mogelijk is. En ik hoop natuurlijk heel sterk dat hij als premier kan voortzetten wat hij begonnen is in de vorige tijd. Het mooie is, als je ziet hoe Mike Eman opereert, hij is overal welkom. Uh, men mag Mike Eman. Uh, we zien ook dat hij heel veel toegang heeft tot politici in Nederland. Is zeer actief, uh, komt in Nederland, heeft heel veel afspraken. En het feit dat hij ook overal wordt ontvangen, zegt heel veel over het gezag dat Mike Eman heeft. Aki nan por mira toch reaccion di laga nos yama nan politiconan di taya y otro influencianan hulandes cu conoce den e caso aki Mike Eman ki men esey Varios prome minister di nan. Varios prome minister y ora bo scucha tin biaha manera por ehempel mi amigo Geoffrey bisa cu nan a bis'e nan no tin ni apetit el a purba mi ta kere bo mester tin un tiki mas influencia pa bo logra esakinan señor Eman. Mi ta kere ku e ta un tarea ku ta kuminsá promé ku bo petishon. E tarea di konstruí i bou op un relashon di konfiansa pa lokual ta bo pensamentu i logia. Mi ta kere durante e periodo ku Wendel ku mi a bishitá Hulanda den e delegashon ku nos tabata tin, diferente momento anochi ora nos kombersá Wendel tabata Bou di hopi impresion con nos a worde ricibi y portanan tabata habri pa nos na unda cu nos a yega. Anto mi ta comparti cu Wendrick cu tin bes mi por keda sin wak e persona aki dos of tres cuater aña, pero si den un momento den bo relacion pensamentonan comun click cu hendenan ta wak den bo un vision cu nan ta comparti. pa lokual ta kiko polítika kier men. Bo ta konstruí un base di konfiansa ku mañan bo por basa kualkier proposishon ku bo bin kunele pa por haña e sosten pa e pensamentu pasobra ya kaba bo ta kompartí algun pensamentunan hopi fundamental i esei ta lokual nos a bin ta traha riba dje di avp pa perkurá pa durante añanan kontemplá huntu ku dirigentenan pero tambe Wetenschapsbureau di CDA por ehèmpel ta un instituto ku nos ta tene hopi serka di nos pa pensa huntu ku nos pa ora ku mañan nos bai ku un idea Hulanda por ehèmpel e dos ideanan aki no ta ideanan ku nan nunka a tende di dje. Pasobra nos a bounce nan bek ku nan tambe. Puntra nan ki bos ta pensa ku ta halbar na Hulanda, no ta halbar. Nos ta kere ku nos por krea draagvlak pa konseptonan asina. I ta asina avp ta traha i asina nos ta traha. I esaki ta lokual nos por a hasi huntu tambe Wendrick ku mi durante nos bishita na Hulanda. I nos a haña tera fértil pasobra tin kaba añanan ku a invertí den krea e tipo di relashonnan aki basá ariba konseptonan ku nos ta kompartí ariba kiko ke men servisio públiko, kiko ke men traha pa un pais i kiko ke men vishon. Hulanda a brasa Aruba den e époka ku nos gobièrnu a pone sostenibilidat, nos green vision padilanti. Hulanda a konsiderá nos komo ehèmpel. Ke men nan tin un konsepto di di avp, di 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 mi persona ku tin hopi elementonan ku nan ta kere ku ta e kaminda pa kana pa bo krea un sosiedat husto, un sosiedat prospero i un sosiedat duradero. I esei ta duna nos tambe e apertura pa bai logra e tipo di kosnan aki ku nos a komprometé nos mes na dje. I mi haña hopi importante ku Nos no a premirá e repartishon aki di responsabilidat e tempu ei. Nos ta trahando den e direkshon aki, pero e echo ku hustamente Wendrick a bai ku mi i por a eksperensiá henter e proseso aki ta ta tòg manera God sent ku nos a hasi esaki huntu i ku awe i awe huntu nos tin ku bai realisá i karga e temanan aki. Señor Wendrick Cecilia, bo tin awe nos a djaranson, bo tin djaweps y bo tin un par di ora mas di djabièrnè pa bo ko. Kiko bo tin pa bisa e pueblo di Aruba faltando un rato, un dia y algun ora pa nan bai urna? Sí, mi ta kere ku ya no falta muchu mas y mi ta kere ku den nos komunidat y den nan kurason Na e momentonan aki e anhelo di cambio ta brota mas cu mas cu nunca y mi ta kere cu e ta un momento importante pa nos realisa den ki momento nos ta. Manera nos a bisa cu e momento ta awor y e momento ta awor ta un expresion di un urgencia pa cambio. Un rato pasa nos tabata tene tocante e presupuesto y con nos ta bay financia tur nos proposicionnan. E ta simpel. Mester caba cu e maneho di beneficio di di pais Aruba ta exclusivamente pa amigo y amistadnan y cambia esaki den un maneho unda cu nos ta bay inverti den nos pueblo y nos hendenan bek. Ora bo tin bo ta tuma escogencianan politico cu bo ta stima bo comunidad, bo ta stima bo hendenan, naturalmente e placa ta yega pa bo por duna nan un miho calidad di bida. Escogencianan politico mester ta corecto y mi ta kere cu mi mensahe pa comunidad di Aruba ta cu dje bierna awor ta un momento historico. Dje bierna awor nos ta bai vota i ehekutá nos derecho ku nos tin pa nos kambia nos destino. I manera mi a bisa algun dia pasá ningun adulto mayor mester pone su kabes anochi riba kusinchi preokupá ku e plaka di penshun no ta yega, preokupá di mañan e tin ku bai paga remedi òf kome. Mi ta kere ku ningun mama òf tata di famia mester pone su kabes riba kusinchi anochi preokupá pa e situashon di su yunan, preokupá pa kon e ta bai generá rekurso finansiero pa nan por simplemente sobrebibí. Ningun hóben ku ta lanta den e pais aki mester pone su kabes riba kusinchi anochi preokupá ku e no por tin e oportunidat, ku e ta biba sosialmente ekskluí. I mi ta kere ku ningun hóben adulto, famia hóben mester bai drumi anochi preokupá ku e no por haña un vivienda den un pais, un pais asina próspero. I mi ta kere ku bisando esaki nos tin ku realisá ku e ta momento di kambio. I nos tin ku kambia direkshon di nos pais unda ku den e maneho di gobièrnu bo tin balornan fuerte ku ta lokual ku ta bai guia nos. Manera nos a bisa ku nos ta laga nos mes wòrdu guiá dor di e common good di pais Aruba. I mi ta kere ku esaki ta. ta locual cu nos a bin ta comunica cu tur nos proposicionnan, cu nos lianan di maneho, cu nos decisionnan politico mester sirbi e common good y e common good ta cu un gobierno mester sirbi hende, mester soluciona nan problemanan, mester por alivia nan problemanan y na e momentonan aki bo mester tin un maneho basa ariba e bon comun y mi ta kere cu esaki ta locual cu ta un manera cu nos por comunica cu nos comunidad cu Estrea di guia, manera lider di partido Mike Eman ta bisa, mester bolbe bek den gobernacion, cu nos mester tin un politica di mas profundidad, basa riba balornan fuerte, basa riba capacidad, pero tambe basa riba amor pa hende, pasobra mi ta kere cu algo cu a bay perdi den e ultimo shetenan añanan aki ta amor pa prohimo. Y mi ta kere cu bo mester tin un gobierno cu ta laga su mes wordo guia pa amor pa hende, amor pa comunidad. Y mi ta kere cu esaki ta locual cu nos ta bin ta ofrece, un politica di capacidad. E a scucha varios politico den e dianan aki. Nan ta manera tecnocraticonan cu ta bini comunica un vision, pero un vision sin amor no ta nada. Bo mester tin e capacidad, bo mester tin e vision, pero bo mester tin mas importante amor pa hende y esey bo ta bay usa pa bo haci cambionan positivo den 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 nos comunidad y mi ta kere cu den partido avp bo tin personanan di experiencia, di capacidad, di a prueba di por goberna, pero tambe personanan cu tin hopi amor pa pais Aruba y esey ta uni nos pasobra amor ta e lazo pa causa perfecto union y mi ta kere cu na e momentonan aki ta esakinan ta e elementonan politico cu nos cu nos pais tin mester pa nos por bay bolter cos den gobernacion di Aruba y mi ta kere cu e momento pa un cambio di direccion ta awor. Danki ruman y Thank exito you. ruman. Señor Eman, Tres kos mi ta puntra bo. E promé, bon, tres kos ku mi ke kontesta pa dje. E promé ta, kiko ta e promé dos kosnan ku lo bo hasi si resultá ku bo drenta gobièrnu despues di dia seis di desèmber binti 24 ku resultado di elekshon a drenta? I e otro ta, ki mensahe bo tin pa e komunidat? E promé kos ta pa nos bai Hulanda i bai informá Hulanda di lokual nos a konstatá durante di e periodo aki di e gobernashon i unda nos ta sinti ku nos tin ku hiba Aruba i unda nos ta mira ku tin un nesesidat pa Hulanda forma parti di e vishon nobo ku nos a bin ta artikulá i ku nos komunidat a sostené dia seis di desèmber ku ta uno di bai mehorá e situashon sosioekonómiko di Aruba i perkurá pa tin un fondo di invershon pa nos por bai invertí den inovashon di Aruba pa hasi un rekuperashon grandi di temanan ku keda atras. Hopi bes mi a skucha boso aki tambe papia ku hopi preokupashon di por ehèmpel e waste management ku tin ku awa sushi na e momentonan aki ta bai lamá pasobra gobièrnu no por a ni invertí den un tema asina básiko ku awa sushi i di riolering ta den áreanan residensial di Aruba ta bin ariba tera riba sirkulá meimei kasnan di nos hendenan kaminda ku nos ta mira un deterioro kompleto di infrastruktura di monumentonan di bario di skolnan hopi tristo pa mira monumentonan den estado ku nan ta i pa nos ta hopi importante pa tin Hulanda komo partner di e vishon nobo di e renovashon aki di Aruba renovashon di e poder di kompra di nos hendenan, renovashon físiko di Aruba pa nos por pone Aruba atrobe riba e nivel i e trayektoria di ta e pais lider den kambionan, lider den inovashon riba tereno di energia tambe i nos ta kere ku tin Hulanda komo partner stratégiko no simplemente pa raportá riba presupuesto pero pa tin Hulanda komo un partner stratégiko pa realisá e kosnan grandi aki ta di primordial importansia. I na mesun momento nos ta bai introdusí un lei, un lei makro ku nos a traha un konsepto di dje kaba, kaminda ku nos ta bai pasa den parlamento un lei ku ta bisa ku Aruba pa e siguiente sinku añanan mester bai hasi un inhaalslag, mester bai hasi un catch up kaminda ku nos ke bai restringí. Duna Aruba un rosea ariba e tereno di naturalesa pa nos por hala rosea un rato para ku e aumento grandi di kapasidat di kambernan di hotel, para ku e konstrukshonnan ku ya kaba ta permití bo por kambia eseinan pero para ku ekspanshon di esakinan, para ku mas di esakinan pa invertí den lokual nos ta kere ku mester pone ku Aruba ta bai kumpli ku algu ku hopi bes mi a bisa riba senario lokal pero internashonal tambe, we don't only want five star hotels. We want five star schools, five star neighborhood, five star quality of life for our citizens. Nos tin ku krea e konekshon ei bèk entre e kresementu ekonómiko i e realidat físiko di Aruba, e realidat sosioekonómiko di Aruba, pa e kana paralelo i no tin asina un gap. I ei ta unda ku e lei makro aki ta bisa ku dentro di sierto kantidat di periodo kortiko mester bin leinan ku ta bai regla e aspekto di ekuidat sosioekonómiko un repartishon mas hustu di entrada den nos pais den kual gobièrnu mester bin ku toeslagenregeling ku ta bai wòrdu ankrá den lei pa tanto hür tanto pa lokual ta trata kinderopvang, mester bin leinan pa lokual ta trata desaroyo di infrastruktura den nos pais, kaminda ku bo ta separá áreanan industrial, áreanan komersial, áreanan di residensia, un kantidat di leinan ku mester bini i ku nos ke pa nan bin den sinku aña pa Aruba. Por percura cu den e cinco añanan aki nos haci e recuperacion y e leynan aki mester bin na vigor den e prome seis lunanan di e gobierno pa nos no unicamente tin bon intencion pero cu nos ta mara pa ley pa haci locual Aruba ta pidiendo p'e cu ta traduci e prosperidad economico macro cu Aruba tin pero den un bienestar general pa nos ciudadano den un calidad di bida pa nos hendenan. Y esaki ta basa ariba, manera colega Wendel a caba di bisa, nos inspiracion ta bini for di e partinan fundamental di conocimento di partido avp ariba su trayectoria, pero tambe a base di su filosofia cristian democrata. Y eynan ta unda cu nos por diferencia hopi cu e otro partidonan, pasobra pa nos politica no ta simplemente algo tecnocratico, pero e ta algo di un yamada, di un devocion pa sirbi e pais aki. Den e dianan aki mi por a comparti cu nos conciudadanonan cu tabata na e ciere di mi campaña algun conceptonan di un buki cu mi ta scribiendo y e liña cu ta core den historia di Aruba desde e momento di e prome comunidadnan indjan cu nos tabata tin. I e tema ei nos a brasa tambe durante di e proseso elektoral aki ta fe, speransa i amor. Den tur literatura ku ta wòrdu skibí di holandesnan ku a bin Aruba semper ta tin un impreshon masha profundo di kon un isla chikitu asina di un poblashonnan chikitu ku nan por a topa na Rancho òf nan por a topa na Nort na Alto Bista Tabata ta poblashonnan hopi mará na otro, poblashonnan ku tabata tin un fe profundo, tabata tin tòg apesar di sekura den e pais, tabata tin un speransa ku trabou lo por hasi mañan mihó i e tabata hopi basá tambe riba e amor ku nan tabata tin pa ku otro, pa yuda otro, pa traha ku otro. I Aruba tin ku rekuperá i rekobrá e sintido aki di un sosiedat ku fe, speransa i amor. I nos ta spera ku dia seis di desèmber ta e forsa aki di e fe den kosnan mas grandi ku nos sa ku nos no tin den nos man, pero ku rudia ariba tera i ku nos kara na laira nos por pidi p'e, ku ta konosementu, inspirashon i guia di nos Señor pa hasi e diferensia. i ku e speransa ei di pone nos dilanti kosnan grandi pa realisá pa pais Aruba i trese un pais bèk ku amor, no ku persekushon, no ku atakenan manera ku nos a mira ultimo shete añanan, pero trata di inspirá e pais aki pa kere den algun kousanan komun ku ta bai tradusí su mes den un mihó kalidat di bida pa nos hendenan. I esei ta realmente mi a bisa hopi bes lo mi no deskansá te ora ku tin felisidat bèk den nos komunidat. I esei ta mi speransa ku nos lo haña e oportunidat aki pa pone algu bèk di e felisidat aki den kada hogar na Aruba. Hopi danki pa boso tan presensia awe. Awo mi sa si bo ta bai keda mantené bo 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 loke sea bo hasi. Ki men probablemente awor ki bo a kambia di hende ku bo vota p'e paso nunka bo vota pa bo mes. Semper bo vota pa pa Benny. Benny vota pa bo, señor Rayman. Y probablemente bia aki lo bo vota pa Wendrick. Aki ta mi voto. Y, bon, sa si DJ ta bay pa bo, pero. Sigur. Si no ta bay, si no ta bay ladron. Un exclusividad pa bo kidenan. E tradicion, tradicion de palabra, di Mike Eman ta, Mike ta vota pa Benny Sevinger, Benny Sevinger ta vota pa Mike Eman. Wel, e koa bolter wo. E koa bolter, Mike lo vota pa Wendrick y Wendrick lo vota pa Mike Eman. Confirma aki den Enfoke. Y pa nos e e por parse simbolico, pero e ta algo profundo caminda cu un partido ta bin hunto dor di e liñanan invisible di forsa cu tin y e liñanan invisible aki di forsa partido avp a conoce un periodo hopi dificil despues di 2001 y mi tin hopi colega cu a yuda pa avp a bira atrobe e partido mas grandi, pero si tin un persona cu a para banda di mi hunto bek ariba pia tabata colega Benny Sievinger y mi tin cu bisa e mesun sistema e mesun forsa di inspiracion aki di di para loyal cu bo durante un periodo atrobe dificil cu avp pasa den di binti binti un mi a sinti di mi amigo colega kinanan cu tabata tey na momento cu Tin bes otronan ta poko demoralisá, pero e trabou tin ku sigui, lider tin ku sigui ranka, si hendenan ta motivá òf no, bo tin ku. I bo mester un steun tambe. I bo mester un steun. Bo mester un hende ku bo ta yama, bisa, ey, kon a bai ayera, kon a bai awe, ki bo ta pensa esaki, ki bo ta pensa esei. E hóben aki ta otei. Hopi bon. Éksito na boso tantu dos ruman i henter boso partido. Ta Mike Eman i Wendrick Cecilia aki den Enfoke ya kaba den parti final. Faltando djaweps y djabièrnè pa pa e pueblo bai vota djabièrnè. Awe ta djaranson, esaki ta nos ultimo noticiero. Nos bai duna abo espacio pa reflexiona y laga nos yam'e un un anyhow nos ta bai tin un media stilte, asina nan ta yam'e, media stilte, pa nos duna bo tambe bo chèns pa bo hala rosea, reflekshoná, sinta bo palu trankil i pensa kiko bo ke pa Aruba, kiko bo ke pa bo pais. Si bo ta bon, bo ta bisa oke mi ta bon, pero si bo ta sinti ku bo ke mira kosnan nobo, algu diferente, mehorashon pa bo mes, e ora ei dia seis di dezèmber bo tin un chèns. Ta bo disidí kiko bo ke. Niun hende por forsá bo pa ken bo tin ku vota, ni pa kua partido, ni pa ken, etsetera. Ta keda na abo. Abo disidí. Na final, e gobièrnu ku tin, kesei bo tin ku biba kuné. Si bo gusta o no, si bo vota p'e o no, ta un gobièrnu tin, ta un Aruba tin. Nos tin dos gobièrnu. Por ta bo ta kontentu, bo ta rabiá, pero esei asina bida ta. Bo por ta kontentu henter bo bida. Leu leu tin kosnan tambe ku ta drenta bo bida, anto ta daña bo beis un rato, pero na kaminda ku bo ta drecha bèk. Paskel. I djasabra shete ora i mainta nos ta kuminsá ku nos kobertura ke men keda bo pendiente. Djaweps ta un dia ku nos ta tum'é trankilo pa bo tambe por reflekshoná riba kiko bo ta bai hasi djabièrnè. Pero djabièrnè shete ora di mainta e kobertura ta kontinuá i ta kuminsá riba kanal 48, riba Boguia FM, riba 24 ora. Riba e Facebook y YouTube page 24 ora tambe ta bay te ora cu e ultimo urna drenta y nos conoce e sea ta e partidonan cu a gana, partidonan cu a perde y esun cu bay dilanti, esun cu bay patras, esun cu a haya asiento, esun cu no haya asiento, tur esaki den un cobertura completo nos lo ta for di Embassy Suites treciendo e transmision aki pa bo. Bay poco poco, nos a stima boso tur. Esun dje cu bo sta falta di djaranson un dia di tur curason. Pa bosnan. Te djabièrnè Yená ku mainta. energia polítiko. Te djabièrnè mainta trempan. Stel bo televishon riba kanal 48. Te djabièrnè. Djabièrnè, dia seis di desèmber 2024, pueblo lo vota pa su di diesdos Parlamento di Aruba. For di shete or di mainta, un elenco di presentadornan, reporteronan riba caya, comentaristanan den studio hunto lo informa bo den forma bibo detayadamente di con Aruba lo vota. E cobertura lo termina te despues cu e ultimo urna electoral drenta den oranan laat di anochi. Un total di 139 politico a postula nan mes riba 11 diferente partido. Asina buscando bo voto pa sirbi nos pais. Cu mas di 17 ora di transmision continuo, combina cu un cantidad di premio. Sintonisa nos riba Canal 48 di Cable TV y riba paginanan di Facebook y YouTube di 24 ora. Y conta cu nos, voto pa voto, di tur 70 urna electoral y ban ser reconoci cu nos di 12 gobierno di nos pais. Aruba, ban celebra democracia. Bay vota y despues claba riba 24 ora y canal 48 manera bolo preto na bruid pasobra eleccion ta nos. Aruba Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588-4259. Semper patruyanan riba caya tambe, patruyanan cu nos tin na cantidad cu ta yega mesora pa asina na bo sosten di seguridad na momento cu bo alarma activa. Island Finance semper ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Island Finance abo por haya plaka fia, un loan, 5000, 10000, te un máksimo di 30000 florin pa hasi bo soño bira realidat. Oxi Plus, sí, Oxi Plus tambe ta kuater kapsul pa dia bo tin ku bebe, kuater kapsul pa dia. I esei ta nifiká ku si bo bebe kuater kapsul pa dia, E ya kaba bo tin bo situashon di suku bou di kontrol, bo tin tambe, si bo ta deseá, no solamente bo situashon di suku, pero tambe pa pa bo pa bo kolesteròl, pa bo bista, sirkulashon di sanger i hopi kos mas, Oxi Plus ta yuda bo ku nele. Probechá bebe Oxi Plus. Tambe Mi kier bisa bo ku primito pest control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto ku ta un problema pa bo. Esei ta na Primito Pest Control ku tin su kiosko na Dakota i abo bo pasa libremente Kumpra e bòternan pa bo mes spuit tur kos na bo kas. Aruba tambe, Kooiman, bo ta preparando pa kualke situashon manera arma bo kas paden i pafó, konstrukshon etc. Na Kooiman bo mester ta pa tur material. Anto nan ta habri di shete or di mainta pa shete or di anochi i djadumingo di nuebe or pa dos or. E restaurantan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, restaurantan di Wine and Dine ta esun banda di Surfside Beach Bar bou di kurá di airport. Tambe Café The Plaza. Meskos tambe bo por haya Ke Pasa aki na playa den Wilhelminastraat, dushi lugá pa bo sinta kome. Mas pa bou bo por kore i bo ta yega tambe banda di área di Aruak, kaminda bo por saboriá tambe kumindanan manera karni na tango, sopranos, tambe bo por haya salt and pepper òf tambe si bo ta deseá fishes and more, tur esei ta restorantan ku bo por haya di Wine and Dine. Airtag tin bo airco pa bo. Probecha cumpra bo airco nobo. Semper Airtag tin descuentonan special p'e comunidad di Aruba. P'esey mi ta invita bo pa bo pasa na Curiestraat dos of yama 583 9944 y nan ta prepara y hiba e airco pa bo. Apex Tin su cement na Barcadera, empaketá na Aruba. Esei ta Apex. Cement di Apex, hopi bon mes. Tambe Apex tin pa bo e santo pa bashi, santo pa pleister, klinkers, blokki, pavers, tur e konan aki nos tin pa bo. Post Aruba NV. Si abo ta buskando un servisio korporativo pa bo kompania pa trabounan di korir i bode, e ora bo no tin problema. Yama Post Aruba NV. 592 0804 i kla bo ta. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di kome dushi? Awel Blossoms Restaurant ta warda riba abo tur dia for di sinku or di atardi. I mi ta invita bo ku si bo hasi aña, invita bo amigunan bin kome na Blossoms. Anto laga nan sinta na e mesa di teppanyaki i disfruta di e bon kumindanan ku nan tin pa bo. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e outo ta bai mas rápido via bo seguro. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak, sea di kas òf di negoshi? Un konseho mi tin pa bo, yama A to Z awe, 741 48 10 i mesora nan ta yega serka bo i atendé ku bo problema di dak pa evitá e lèkmentu ku ta kousa daño den bo kas. 741 48 10. Atco Heavy Equipment. Abo tin un container por ehempel di hiba dje un lugar pa otro, bo tin tambe edificio pa basha bou, tereno pa limpia, awel e ora ei yama Atco Heavy Equipment y mesora nan ta manda e equiponan. Office Systems Aruba, Esaki ta e lugá kaminda ku abo por kumpra e stulnan di ofisina. Tambe nos por yuda bo ku tur loke bo mester pa ofisina, material. Tambe shownan kòrda ku nos kier a kòrda bo ariba loke ta e tur material pa bo edukashon i den e proseso tambe di kampaña bo tin e set on des pa seis di desèmber bo sa ken ta bai sinta den e stul aki, e kolónan ta kla, e kolónan ta kla i e set on des tin e stulnan aki prepará pa bo. Najiko, Bo ke sigurá bo propiedat, bo ke un seguro di bida, un seguro di entiero, seguro pa bo vehíkulo, awèl bai Najiko awe mes. Laga nan yuda bo i semper ta bon pa bo ta sigurá ku Najiko. CarQuest, Abo tin mester di kosnan pa service bo outo, tapa di wiel, tapijt, wiper etc. Awèl CarQuest t'ei pa bo. Esei ta na Piedra Plat e ta situá. Taira tambe nan ta bende, bateria i hopi kos mas bo ta haya na CarQuest. Fast Ticketing Branch. Bo mester un ticket pa bo bai biaha? Bin na nos oficina. Sinta cu nos. Nos ta conversa cu bo y nos ta bende bo un ticket pa bo bai biaha. Esey ta cu Fast Ticketing Branch riba Eddie Smith Boulevard pariba di Wendy's Boulevard 583 5353. Ecogas tin bo boter di gas. E boter di gas chikito nos tine pa bo. Bo ta paga na bentana. Sigui bo kaminda, nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. E ta na San Nicolas tambe, patras di ex planta di refresco, Ecogas ta warda bo. Kampion Self Service semper prepará ku e piská fresko pa bo. E piská sabroso ku bo ke hasa na bo kas, diferente tipo di piská, siboyo pika temperá, banana bo bo hasa, Pan dushi, mainta bo ta haya bo pastechi, bo kraket, bo hamburger i bo ham and egg, juice, malta, refresco i iced tea. Bin kampion, nan ta warda ariba abo awe. Bo tabata sa ku na e momentunan aki mas ku 8000 penshonado ta kobra alrededor di 800 florin òf ménos pa luna? Bo tabata sa ku tin mucha ta bai skol mainta sin kome? Bo tabata sa ku pa falta di vishon di e gobernantenan awendia nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura, material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo polítiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba, vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba. John Hart, number 12 riba e lista berde. Si bo ta meta ku Hart, swai bo man pa mi mira. Bo ta mete kambio, John Hart pe por guia. Vamos al Tucos, vamos al Tucos, vamos al Tucos. E lista berde, vamos al Tucos, berde, berde. Vamos al Tucos, una John con confianza, sigura nos acampara. Tune con confianza, sigura nos acampara. Curazón, e tin Aruba na curazón. Curazón, e tin Aruba na curazón. Te sostengo, vamos al Tucos, te sostengo, vamos al Tucos. Humilde y sincero, hopi determiná, hopi íntegro, un perspectiva nobo. Pa pais ke cuido direccion, e coran carabos, e sostengo, 6 di december awor, vota pa voto riba John Hart, number 12 riba e lista. Campañando den San Nicolas hopi ta puntra mes dicon awo algun dia prome cu eleccion nos ta anuncia e plannan aki. Ban bek na aña 2022 unda e terenonan di refineria wòrdu entregá bek na gobièrnu di Aruba, despues di tabatin diferente refineria na Aruba. For di nan gobièrnu mester a pensa kiko nos ta bai hasi ku e terenonan di e magnitut aki. Nos a hasi un estudio, nos a traha un plan i nos a bai Merka pa wak e posibilidatnan pa ku e vishon aki ku a resultá di ta uno sumamente positivo. Awe, shen aña despues, nos a tuma e desishon ku nos ta bai desmantelá e refineria. Nos ta bai krea áreanan pa desaroyo industrial, lo konstruí un terminal pa barkonan krusero, un marina pa yaten luhoso i un proyekto di vivienda pa 2500 kas pa nos yunan di tera. Gobièrnunan den pasado a purba. Nos gobièrnu tambe a purba buska un operador pa e refineria sin éksito. Awor ta momento pa nos move on i eksplorá e posibilidatnan nobo ku e terenonan aki ta brinda pa San Nicolas. Aruba. E momento ta awor, seis di december, si perde gana, Aruba ta gana. Cu bo confiansa, nos Aruba tin speransa. Avp, awor! Aire fresku, sanger nobo, pa Bolterco. E momento ta, pa Bolterco. E momento ta, Wendrick Cicilia, determiná, ku kurason pa Aruba, klama Bolterco, ku avp, pa Bolterco. Wendrick Cicilia, number uno riba e lista di avp. Konosementu di importansia mará na sanger nobo ku un vos resonante. Bo tambe kier un chèns? Bo tambe kier ta parti di e mayan ku nos ta kuminsá awe? Hasi di bo talento, amor i pashon e sosten pa bo i bo sernan kerí. E mama soltera sostení den su afan pa duna su yu un mihor mayan ku awe. Hunto, grandi i chikitu, sin distinshon di religion, rasa òf sekso, hunto nos ta bai krea e trahadó balente ta importante pa ta parti di e perspektiva. E hóben aspirando pa su talento deportivo wòrdu rekonosí. Hunto nos ta bai krea perspektiva. Vota number dies, Marlon Snake. Amigonan, awe ta Bushiri y Madiki, nos ta bolter cos. E bario ta visto cu Aruba completo ta cla p'e cambio. Aruba ta sinti caba cu e momento aki ta e momento pa nos brasa E vision di Partido di Pueblo Arubano, avp, pa trece felicidad bek den nos hogarnan. Nos grandinan ta warda e momento cu nos por pone shete shen florin riba e pensioen, cu nos por duna nan nan remedinan bek. Nos yunan cu a bay studia ta warda e momento cu Aruba por bira un lugar atractivo atrobe caminda cu nan caminda cu nan caminda cu nan por bin bek. Nos comunidad ta brazando e momento aki. E momento di cambio ta awo. E momento pa bolter cos ta awo y Aruba ban cana, ban marcha, ban lucha, ban drenta cada cas cu e amor, cu e fe y e speransa cu nos ke comparti cu nos conciudadanonan. Esaki ta e momento. Aruba, uni cu nos. Esaki ta e momento. Aruba, ban tuma accion awo pa nos ban biba miho. Ban biba miho, ban biba miho, cu accion, cu accion 21. Tres iniciativa di ley, e cambio ta cu accion. Pa un miho Aruba, esey ta nos solucion. Accion, sin dje no tin motivacion. Accion, pa un miho Aruba. Cu accion, vota p'e cambio. Cu accion, 21 y progreso. Accion, ban biba miho. Cu accion, 21. Aruba, ban vota consciente, Accion 21 p'e cambio. Sí, Aruba ta caro. Esaki ta locual cu realisticamente Partido Futuro lo kier haci den un prome tres luna di un gobernacion. Baha prijs di gasolin door di kita parti di e BBO cu tin ariba gasolin. Baha e loonbelasting pa ora cu abo haya bo payslip fin di luna bo tin mas placa directo den bo man. Hisa e belastingvrije voet pa menos hende mester declara e inkomstenbelasting. Hisa e reparatietoeslag pa e pensionadonan y tambe pa esnan cu ta gana salario minimo. Inicia un proyecto di subsidio pa instala solar panels ariba tur scol na Aruba pa eventualmente mayornan no mester paga aircogeld mas. Diseña e futuro di bo pais. Skirbi e soño di bo pais ku rais. Inspirashon pa bo nashon ta den bo man. Ban skirbi hunto e rumbo di nos mañan. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, kosechando futuro. Rais nos ta, rais nos ta. Manifestá bo deseo pa nos pais. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, cosechando futuro. Diseñando nos pais pa hacia un realidad. Ban nos vota p'e. Aruba, Nos ta den un situacion di urgencia. E problema di vivienda ta cada dia mas grandi. Canando di cas pa cas den nos reunionnan di contacto mi ta wòrdu acerca dor di hopi hende. Hopi hende ta bin cerca mi cu lagrimanan na nan wowo. Nan no por kere cu despues di warda binti, diescinco, hopi aña di hinca nan peticion di tereno, esaki despues di un luna di bin cu rekisitonan y exigencianan discriminatorio y imposibel, ta bin bisa nos cu nan ta perde nan opcion di tereno. Si algo partido avp kier haci n'e prome momento cu nos drenta den gobierno, ta trece tur e opcionnan aki bek. Otro di nos solucionnan di partido avp ta e proyecto aki cu mi tin kina aworaki. Nos ta na e lugar unda cu proyecto Burubundo lo mester a wordo ehecuta. Esaki ta un proyecto cu tin shete aña y mei den lachi. Un proyecto cu lo a trece dilanti mas di 1200 unidad di vivienda pa nos hendenan. Un proyecto unico unda cu sector priva y gobierno lo a traha hunto pa trece un dak ariba cabes di pueblo Arubano. P'esey, pueblo di Aruba, dia seis di december mi kier conta cu boso sosten, vota number cuatro riba lista berde di avp, Stephanie Sievinger. Sigur cu si. Yega na biehes despues di a traha henter un bida mester ta un privilegio. Pero lastimamente na Aruba e sistema actual di pensioen ta yen di inhusticianan. Como PPA nos a scucha diferente opinionnan riba e problematica aki y den plan Nos Aruba binti 25, 2050 nos tin e solucionnan pa elimina e inhusticianan aki contra nos pensionadonan. Nos proyecto ta contempla aumenta pensioen di behes, vrijstelling di impuestonan, facilita e acceso na vivienda y remedinan pa nos pensionadonan. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di e beneficionan economico di e isla. Vota PPA pa un Aruba mas prospero. Dia seis di december vota PPA pa un Aruba fuerte y uni. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba ban vota dia 6, number 6, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cune, su puntonan ta enseñanza pa nos hobennan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. Te solushon pa nos nashon. Kon ku bai bin nos ta ku Mervin Kon ku bai bin nos ta ku Mervin Kon ku bai bin nos ta ku Mervin Kon ku bai bin Ban nos bota Mervin Un dama ku ta kla pa traha pa su pueblo Esta vulnerabel hustisia sosial en atenshon speshal Mervin Goya rasta bèrdè Mervin Goya rasta bèrdè Bo kompromiso ta pone Ban nos bota Mervin Goya tras AVP experiencia Integro y sincero Ku korason pa su pueblo Ban nos bota Mervin Goya tras AVP. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña! Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Simianan ta planta, ban nos tur cosecha. Raiz a sali fo'i tera i a bin pa lidera. Tot raiz again, bin pa diverti. Protect we nature, pa nos tur por sembra. Tot raiz again, bin pa diverti. Secure the future for the young and older. Herschel for the people, humble and a leader. Adulto na mayor, cu. Ban ban nos vota Raiz Hunto logra meta Engrandece Aruba Union nos fortaleza Raiz again Big party Moving with dignity Strong one top and a tree Vote Raiz again Big party Our integrity Pursue the one for win. Clifford Heyliger number shete riba e lista di avp. Clifford Heyliger avp. E manda get things done all the way. E ta trece un cambio den ley y labor. E no stop tur abuso contra e clase trahador. Honestidad, integridad. Clifford Heyliger avp. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kombina bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Candidato numero 10. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. On the list of MEP. Alvin. Now things are real with you now. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now. Now waste no time. Get this party started. Listen what the people say. say, say. Red dot for Alvin. Ah. Go on. Alvin Molina. Who you voting for? Alvin. Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number 10 on the list of MEP. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Ami, Dangui Oduber, candidato riba lista di mep, lo keda innova y transforma nos futuro. Innovando, transformando nos futuro nos ta cla p'e ken otro. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Number dos nos tei vota, lista hel nos tei vota, number dos nos tei vota, mep. Tei vota. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Vota Dangui Oduber, number dos riba lista victorioso di mep. Djabièrnè, dia seis di desèmber binti 24, pueblo lo vota pa su di diesdos Parlamento di Aruba. For di shete or di mainta, un elenco di presentadornan, reporteronan riba caya, comentaristanan den studio hunto lo informa bo den forma bibo detayadamente di con Aruba lo vota. E cobertura lo termina te despues cu e ultimo urna electoral drenta den oranan laat di anochi. Un total di 139 politico a postula nan mes riba 11 diferente partido. Asina buscando bo voto pa sirbi nos pais. Cu mas di diesshete ora di transmision continuo, combina cu un cantidad di premio. Sintonisa nos riba Canal 48 di Cable TV y riba paginanan di Facebook y YouTube di 24 Ora. Y conta cu nos, voto pa voto, di tur 70 urna electoral y ban sera conoci cu nos di 12 Gobierno di nos pais. Aruba, ban celebra democracia. Bay vota y despues claba riba 24 ora y Canal 48 manera bolo preto na bruid pasobra eleccion ta nos.